ХӀокху кхуза хьавеана цхьа а веза вац. Кхузахь нохчичул цхьа а веза хила везаш вац. Хьан тӀевеанарг, бе, цунна ша йолу бакъо ша ерг ю. ХӀокху кхузахь долу хӀума лайрам беш, вехчан. Иштта хуьлуш ду-кх иза. Долу дуьнен чохь вай а хьалха а хилла ду иза. Цундела и нах тӀе а дийцина, кхин берш тӀе дийцина, иштта хӀума леладина. Вообще, и, как бы, азули система эр ду-кх вай цхьа. Убежище система, и вай хила ма йий иза хьалха. Просто и гӀаьскхиш юкъе кхуьссина долу цхьа хӀумаш дуй, цхьа хӀорш базбан безий, юха цу нахана тӀехьа ваха а ховший, оцу дебилашка хӀара а гӀел, хӀара а гӀел. Цхьа тӀебехкина нах база а беш, нохчичул цхьа веза хила везаш вац оцу махка. Самый веза верг ву цигахь нохчи. Хьан тӀевеанарг, да, иза адам ду, иза ша точно иштта бакъонаш ю цунна, ша дерг ду. Ну, цхьа везий, ворахий бохуш. Цу хьал тӀе долу иза. Нохчичул веза цхьа а вац. Веза хеташ вуй хьо нагахь санна, дӀаволу. Цигахь шорта бу-кх уьш база а беш церан цӀийча. ИбрахӀим, ветеран, Дела реза хуьлда, ИбрахӀим, ахь сразу цхьана ответить, царна шина ответить дира. Дела реза хуьлда, я Къурайши цӀийнах балахь, я НогӀий балахь, Нагайчу балахь. Цхьа а веза стаг хила везаш вац вай. Вай къомелла, вай махкахьа, вай къомелла веза стаг кхин хила везаш вац. Дела реза хуьлда шу шиннина. Дела реза массарна а хила, вай хӀара дийца ца дийцча, нахана хуур дац аса, бах, дуккха нах суначул баьӀал сов соьл баккхий хаа хууш нах бу-кх суна, хаьа, ца дуьйцу цара. Хотя мелла а пайда балур болуш дуккха нах, дуккха хӀума довза а довзуш, политик йойзу царна, Дудаевна уллехь лелла бу, мел лелла нах бу хаа хууш. Цул хьалхалера хӀумаш довзуш баккхий бу, 10, 15, ца дуьйцу. Дуккха хӀума ду-кх, ца дуьйцу. ТӀаккха цара ца дийцара аьлла, ца дуьйцуш, цара ял жима а, хӀума а ду, но ца дуьйцуш Ӏайла ма дац и. А ца дийцча хир дерг гуш ма ду вай. Ну, вай дуьйцуш ца деза-кх нахана. Но шуна ца деза аьлла, вай ца дуьйцуш Ӏийр дац, цундела тхан хӀара дуьйцийла ю, тхан бакъо ю, оха и-м ца лелийна. Шу хӀара дуьйцийла яц, цундела аша мотт биттина, дӀакхехьийтина, наркотикаш йоьхкина. Нохчийн къам дӀакхехьийтина, адамаш и дийна, шу и дуьйцийла яц. Тхуна тӀехь къинош далах, ну, цхьа даккхий хӀумаш ца лелийна. Новкъа даийтина цхьацца хӀумаш, кӀезиг хӀумаш лелийна хаьа. Дина. Но хӀара хӀумаш къоман тӀехь, хӀара базарш ца лелийна. Тхан хӀара дуьйцийла ю, къоман хӀума дийца йиш йолуш ду тхо. Ну, хӀара дуккха нехан дийца йиш, вахкавелла стага, конечно, цунна цхьамма дуьйцуш товр дац. ХӀунда аьлча шу ма ду оха дуьйцуш. Конечно, шуна товр дац. Оха хӀара дуьйцуш шуна дагара, температура хьал цхьаьна хьацар кхетар ду. Конечно, важа чохь лазар кхета там бу дукха. ХӀун хир ду те кхунах аьлла, лоруш нохчий уже кхетам баьржаш ма бу, ша хӀара кӀур ма кегийнера, мотт ма битинера, дӀа ма кхехьийтинера ша. ХӀара хийцалахь вай, аьлла дуй, ойла ма йийр ю цунна. ТӀаккха цунна хӀара хьал хийца ма лахьара аьлла хетар ду. Моллана хьал хийцадала луур дац, хӀара хийцалахь ша хӀун дийр ду те, ойла шегара наха спрос йийр ма ю. Шен бепиг дӀахедар ма ду. Нохчий кхетам, ас аьлла, нохчий шайн маьрша цӀа а бер, шайн махкахь дайш хилахь, ша тахана сийлахь ву юьртахь. Но кхунах уггар боьха хӀума хир ма ю шехь. Аьлла, ойла ма йо дуккха наха. Но ца тара аьлла, Ӏийр дац вай цхьа нахана хаза къамелаш дан гӀерташ дац. Вай хӀара ма-дарра дуьйцур ду Дала мукъалахь. Товр дуй, да, аккха хьо мича Ӏаш вуй, хӀара вуй, вай, хӀара мел йолу кӀур кего буьйлу кхуьш. Аккха го кхунна эцу стеган чохь, и пайда боцуш, кхунна коьрта чохь хӀун ду го-кх. Тхуна Ӏарбой мотт ца хаьара, тхуна нохчий мотт хаьа, Ӏарбой ца хаьа тхуна, оха Ӏарбой Ӏамош бац. Тхуна вай мотт тхайн дайшкара. Нохчий юкъехь Ӏаш Ӏамма-кх. Но Ӏарбой мотт ца хаьа тхуна, оха Ӏамош бац. Тхуна тхайн нохчий хаьа, цунах даккхий ду. Вот и Ӏарбой мотт Ӏамочаьрга алийша вай чохь хьуьжарш, маьждигашкахь мел ю меттехь, Ӏарбой туьйранаш дуьйцучаьрга, и мотт беза бу бохучаьрга, цаьрга хаттийша аша, хӀунда Ӏамош бу и мотт Ӏарбой? Тхуна мичара, вай нохчий хилле тера Ӏамма-кх тхуна. И Ӏарбой мотт хӀунда бу вай Нохчийчохь буьйцуш? И Ӏамош. ХӀинца аса иштта Ӏамийча, малар эца Африкехь санна дӀабер бу-кх нохчий мотт, цига муха баьлла церан меттанаш? Цундела хӀара мотт сохранить бан гӀерташ ду-кх тхо. ХӀара цхьа язъеш волчунна бара аса. Обычно кхаьрна жоп ца лора, цундела аьлча яьсса хӀумаш даш жоп ла ца ло. Но ладугӀучарна хаийта жоп луш ву со. ХӀокхарна ло аьлла луш дац аса хӀара. ХӀорш суна нах ца хаьа, цхьа къамелаш дан дог ца доху аса. ХӀунда аьлча хьайна вообще цхьа къамел дан мах болу хӀумаш яц уьш. Кхетий шу? Тхайн къоман мотт болу дела, буьйцу-кх. А тахана Нохчийчохь мичахь Ӏарбой нохчий мотт Ӏамош бу вайн Нохчийчохь? Бер бац-кх. Школехь гӀазкхийн мотт бу. ТӀаккха хьалха учитель арабский язык яра. А юха хӀун ди цара? Хьуьжаршкахь Ӏарби мотт Ӏамош бу-кх вай. И алахь, Ӏарби мотт хӀунда Ӏамош бу? Вай Ӏарбой дацара. Вай цига даха гӀерташ дацара. Вай дуьтур хӀунда Ӏамош бу вай? Беза мотт буй, хӀара буй, Къуръан Ӏарби мотт дуй, Магомед Ӏарбой хилли, Ӏарбой беза нах буй. Цундела Ӏамош бу-кх царах тардала. Юха царах тарделча, Африкехь хилларг хир ду-кх, местный къаьмнаш да дац-кх, Ӏарбой хилла дӀабевлла-кх уьш. Цунах ца хилла Ӏамош бу-кх хьайн нохчийн мотт, цундела буьйцу-кх вай. Дика ду-кх и Ӏарбойн мотт ца хууш суна. И вообще хаа а ца лаьа, я оьшуш а бац-кх суна. И интересно, хӀун дуй, ИбрахӀим, ветеран? Шу шинна кхин алсам хуу хир ю информация. ВорхӀе дайх дуьйна дӀа бусалба дин хьадогӀуш ду боху вай нохчаша. И что-то, и Ӏарби мотт ца Ӏама, ворхӀе дайх дуьйна дӀа 700 лет хила ца деза. За 700 лет Ӏарбо маттахь цхьа а дош Ӏама ца Ӏама нохчашна. И хӀунда ца Ӏама? Хьажа, ветеран, со сих вистхилийта, ветеран. Ветеран. И хаттар луш ву, бац, бехк ма билла ас, цхьа жимма хьоьца грубо быть йистера. Суна хьо цхьа швецерниг ву моьттуш, перепутать вира хьуна ас. Швецер ма вац хьо, ваций? А, вац хьуна, ИбрахӀим. Норвегера ву хьуна. КъинтӀера валла. Короче, хьо спутать вира ас. Цундела цхьа жимма грубо вистхилар со. Вистхила, ветеран. Пауза кхаьчча. Со хӀун ала гӀертара? Тхан да, тхан деда бусалба цӀераш ю, тхан деда ХьаьжцӀа вон хилла, тхан да вара. Ша валле ХьаьжцӀа вон йира. А кхоккха веш вара, ну, эцарийн доккха хӀума дара ХьаьжцӀа вара. Ну, кхидӀа нохчийн цӀераш ю. Кхечерий ю шуна, кхечу дайш. Цхьа вай ворхӀ да олу, ворхӀ да хиллера, ворхӀ да хилла ца Ӏаш, бӀе да ма вай, цхьана хед ма яц и цепочка. Но и вай тахана дийца дезарг хӀун ду? И вай дайш хӀун нах хилла, вот и ворхӀ да вайзи, вот и цуьнан истори йовза еза, и хӀун нах бара. Тахана ит хийлин цхьамма эр ду-кх суна, да вай шен деда, вай дӀахьаьжча, и цуьнан да я Кадыров цхьа балхаван, цхьа юха цуьнан деда НКВД хир ву. Иштта, и гордиться дан хьайн дайш цхьа нах болуш, цхьа нормальный нах хила безаш бу и дайш, цхьа вовза цӀераш хаарх тоьаш дац. Ас малар, хьайн да виц, хьайн деда виц, тӀаккха нах хуур ду-кх хьо муьлхачу юьртара ву. Нах ойла, баккхий нах ойла яра. Но нормальный нах мах хадур, конечно, шаьш санниш балах, царна нормально хетар ву. Шаьш санна валахь, цара нормально вер ду. Шаьш санна вац, шен волий валах царна и везар вац. ХӀунда аьлча цунна хӀун го, хӀара наркоман ю, важа цхьа наркоман, хӀунда аьлча вукхо даимана наркоман критиковать дийр ю. Наркоман иза дика хӀума яц, гӀиллакхаш дӀадовлуш ду, хӀарамаш ду бохуш, цо дуьйцур ду, а эца нахана и дуьйцуш верг везар вац, цунда аьлча хӀорш бу цо буьйцуш. Цундела и дайш, хӀун дайш хилла, и ду дийца де. И ворхӀе да, исс да олий, передача чу боху уьш, шу мила ву олий вийца. И цхьа де маса шо ду и, 50 ду я 100 ду и? По-научному, цхьа поколение 25 шо лоруш ю. ВорхӀ да, соответственно, около 200, там, 175. Иштта хуьлу иза. Уггар чӀогӀа вахийтахь, маршалла ду массаьрга. Маршалла хуьлда. 100 лет ду. Например, стаг вахийтахь, кхин сов ца вехий, 120 вахийтахь. Дала дукха бахабойла. Ну, столетие лору цара. ТӀаккха ворхӀ да 700 лет ду. За 700 лет, когда человек несёт свою правду. Алло, 29-й, 700 лет, да? По-научному ворхӀ да 175 лет. Ну, хьо юкъе тоьхча. Хьан уже цхьа 80 ду, тӀаккха иза цу тӀе тоха. ИбрахӀим, допустим, 10 да хилийтахь, хьан, сан, массеран а цу Нохчийчохь болчеран. 10 да, 250 лет. За 250 лет 10 слов, 10 словом дуьйцуш дац, три слова мы не знаем по-арабскому. ТӀаккха хӀун хуьлу цунах? Турецкий суфизм, потому что, поэтому не было смысла. Ещё что меня заинтересовало, ИбрахӀим, тӀаккха, если по-научному 25 бен лоруш дац, ахь пенсия маца хӀоттош ду адаман? В какой возраст? Тахана-м до 65 хьаладаьккхина цара. Хьалха 45 кхаьчча хӀоттош хилла боху. Собар де, по-научному цхьа поколение 25 лет. А маса шо кхаьчча зуда ялийна? 21 шо долуш. Вот, короче, примерно второй доьзал уже 25 шо долуш примерно дуьнен чу ваьлла. Иштта положение нисло. Так, по-научному иштта гардаш ду. А я думал, значит, они определяли также пенсионный возраст. Конечно, там бывает, кто и в 60 лет женился, но бывает, кто и в 17, там, даже в 15, например. Тхан деда. Короче, сан деда вуй, вот цо 15 шо кхаьчча ялийна цо. Так, уже цигахь и ду, ну, кхечу поколение тӀехь, наоборот. ТӀаьхьа ялийна хир ву, в среднем 25. Значит, это по ЗАГСу, да, определение? А не по возрасту? Нет, нет, просто научно в среднем считают. ХӀинца муха ду цхьа статистика йохкий, цхьана махкахь нах маса шо кхаьччалц беха а хьовсий, средний возраст туда-сюда вот. Саг дуьнен чу ваьлча, уже через 5 минут леш а хуьлу бер, или Дела дуьнен чу долуш хуьлу. А бывает тот, кто до 120 там тянет. Да, цигахь всё равно. И это исключение такое. Средний по показателю цигахь, среднестатистический. Иштта иза 25 на одно поколение. ИбрахӀим, хӀинца бусалбаш шу рода. Бехк ма билла. Бусалбаш ду вай Нохчийчохь мел верг? Бацахь, бу бохуш далахь. Ду моьттуш ду-кх вай. А, да. Не. Дин Ӏамийна, ламаз, марха, и хӀумаш, и стопа ислама Ӏамийна вайна, а и Ӏарбо мотт хӀунда ца Ӏамийна те цара? Вот интересно. И вовшийн контакт яц, без переводчика цхьа контакт хила. хила езаш яцара. Через суьйле хилла цигахь контакт. Шен Делан неӀалт, дена хуьлу, царна хуьлу. Суьйле, гӀуьнкий, суьйле, цара. Вот говорю, гӀумкий. Вайн ни хрена, а, вайн ни хрена. Я не зря затронул тему стиралка. Стиралка гӀумкий буй. Ну, просто так затронуть и не ацари, ну. Это, видишь, стиралка, хӀинца. Цигахь цхьаъ ма ваций, ши кӀант ву, нана ю, да ву. Ну, это другая тема. Ну, там, знаешь, гӀуьнкиш нукъа есть и нохчи бу цигахь. ХӀинца ассимилировавши. Там вот что-то на каком-то этапе истории там что-то произошло. Цхьана нохчи Надо зачистка шай еза. Суьйлуш ю къахь нохчи бу. Цхьана туркой махка дӀа а бахана, цигахь цхьа ассимилировать дина, цигахь уже мотт перейти дина, либо цу Дагестане хьаоьхуш болу туркоязычный беш бац, церан шайн кога кӀела а баьхьина, цхьа масийтта поколение тюркоязычный среда Ӏабина, юха потом, юха эбина шайх. И получилось так, что оцу гӀуьнки юкъа нохчи а бу по ДНК, хьо хьаьжча, дац? Селхана оха эфире ца валавелара со, и Францехь волчунах тера ду, и колдун вац тано, Панкисера. Дела реза хуьлу цунна и аларна. Он сказал, колдун ву аьлла. И Султан. Воккха бабник ма вуй, массо а зударий эфире а оьхуш. Хьо йогӀур яри соьга, маре. Я же вер йогӀур яри бохуш, дин дуьйцуш, кхин а дуьйцуш, кхетий, салам алейкум бохуш, ва алейкум салам бохуш. Йоккха колдун ю и. Цунах лаьцна мультфильм ю «Кот Султан» бохуш. Цхьа сайш, хьан мышление современное ю бохуш. Цхьа къамел доху цуьнца. Панкисера Султано элара и сразу, велавелара и приход тоьхна, яра колдун ву яра аьлла. Кхетий, и а ца вешара цунах. Суна ма Иорданера Мухьаммад вуьйцу моттар. И ма веара эфире. Вуц, вуц, и Иорданера нохчий мотт буьйцуш верг вуьйцу ас. И пожилой мужик. Цигон ю иза. Ю цигон ю иза, 100%. Массо а хьо рубатица вуьйцу. И пожилой вуй, рубати эфире ца воьдуш стаг ван а вац. Аш вуьйцуш волу пожилой Иорданера верг, иза ПДФ. Во, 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 во. И вообще эфире вита везаш а вац и накъост. ПДФ гуча а ваьлла, цундела я не понял, суна кхин йовза ма ца йовза, кхин и интрига, что тӀехьа гулет. Массо а женский группе юкъе воьдуш. ЛадугӀу, яри йогӀур яри, важа йогӀур яри бохуш. Селхана Султан Сулейман кху чохь волуша, иза чу волу, и воккха саг вуй, и ПДФ ву бохуш. И чу велча Султанца, ер мила ву шу кху чохь, короче. ДӀадолу шу вообще, цхьа хӀун яздина, со кху чуьра ара волу бохуш. Цо хӀун дуьйцу, со ца кхийти. Оказывается, уже хӀокху мел болу ваххабисташна гучуваьлла важа. Юха гучу ма ваккха бохуш, паникехь бара уьш, гучу ма ваккха, хӀунда аьлча хӀара ваххабист ма вуй, хӀара иорданский брат. Цундела гучу ма ваккха, гучу ма ваккха бохуш, гучуваьккхи цхьаммо, дац, ваха а ваьхьна, гуча а ваьккхина, и теперь они уже дан хӀума доцуш. И гучудела, нагӀал дела, хӀинца хӀара кху группе чу ваьлча, как будто бы и вайна волуш санна, вайна хьакхуш ву Султанца. О, шу группе чу, и хӀун ду, со кху чуьра дӀа ара волу, хӀе-хӀе, бохуш воьлуш. Со и хӀун ду, кхеташ ма вац хӀара лело. Кху группан ца оьшу и тӀелатош, шайн ваххабист вуй, золотой середине тӀехь волуш, шайна Ӏадвита. И хуьлу-кх шу, и ваххабизм ю, цо голубой во сагах. Да, из никаким боком вообще политически, ментально. Да, ПДФ, суннатехь ма ду, ПДФ ву, суннатехь. Безбородый мальчикаш бу цигахь. Йочи, хьажа йиш йолуш, ялсаман чохь безбородый мальчикаш хир буй бохуш. Иорданера, бусалба пачхьалкхера, Иорданера, Франци хьавеана яра. Хьамшен лаахь волу вай яц и Франция, Франция йолчеран ю просто. Цул тӀаьхьа кхунах епископ вина, короче, коьрте хууш ма вуй хӀара, Трубалевич яц. Хьа ойла вай, шаьш санна цхьа труболёт коьрте а хавой, и валбалаеш дуьйшча. Валбалай доьшуш хилча, сразу кхайра авторитет ма вуй. ЧӀаьрдина екъар, действительно, и Ӏарбо мотт вай цхьа а дуркъ цара специально, видимо, чтоб там не в курсе мы были. Через суьйли. Не, динехь ша долу хӀума хаьа вайна, вайна доцург, нохчашна доцург, массарна хаьа и Ӏарбо мотт. Это не считая, хьоьл учиться дан бахана болу Сири, Египти, и нохчий ма, даже царна цхьа кӀорге даьккхина, и цхьа пхи-ялх стагана, эц властера, хӀинца данный момент йолу кадыровский властера, эц цхьа пхи-ялх стагана бен кхаъ а ца хаьа и мотт. И то ах хаьа а ца хаьа и. ТӀаккха ворхӀе дай, иссе дай, итте дай хилчи, тӀаккха и мотт хууш хила ца деза, и дин хьуна хьахьеха, хьуна цу тӀера дерг перевод де, хьуна хьадийца, цхьана агӀор хьадийцина хила ца деза цу Ӏарбоша. И гучудала кхийраш, наверное, из-за этого всё это. Да, они вложили в аяты, суры, хадисы. Hier sind einige Ergebnisse. Шаьш лелий некъ буй, и они вложили в это. А кхидӀа йолу атмосфера человеческая. Любая нация знает, что надо человека, ну, не грабить там, не убивать и так далее. Не провоцировать там, дайне ца хуьлуш, хьагӀне ца хуьлуш. Это у всех наций есть. Это вложено в инстинкт человека, что ему надо правильно вести. ХӀунда аьлча сайл оймднег цхьа сайн дуьхьал кхета ахь цунна цӀа веана мийра беттар ма баций. Со и тоха волуш яхь, цо соьх шад бийр бу. И всё. Поэтому я его пропущу. А? Добро пожаловать или же и так далее. Иштта хьал дуй. А они вложили всё, что, да, кто что сказал, где, как они поступают, шай гӀиллакх, гӀуллакх, ша даге. Но там большой разврат. Ниже пупка, а не в поясе. Цундела олуш ду ИбрахӀимас: я откинул этот нижний пояс. А кхидӀа дерг я одобряю бохург и ду цо. Ас Ӏамина жуз хаьа дагахь. Долу Къуръан ца хаахь, и жуз тӀехь долу ша долу аяташ хаьа дагахь. Жайнаш Ӏамина, кхераме жайна Ӏамина, кхераме жайна Ӏамина, хьуьжарий лелла, ша долу дин леладеш ду. Ну, и Ӏарбо мотт ца хаьа суна. Вот и ду интересно. И хӀунда ца Ӏамина те суна? Цуьнца наравне. Ну, и Ӏамо хьуна навязывать беш ма бу, как русский язык, да, вот. Иза хьуна Ӏамча, цу чохь дерг хӀун ду, хьуна гур ду, хьуна ишо хьалха ду, хьо цкъа полностью цу чу верзо веза. Полностью хьо зашугать вина, хьуна панический атака хилийта. Цхьа жима хӀума олуча, а хӀун дуьйцу, хьуна дин чуьра ара волун бохуш, султанах буй цара кхийра а ваьш. Иштта уже кхоьруш хуьлу хьо панический атака. Жима хӀума метта долуш, сразу панический атака хьайогӀу. Всё, цул тӀаьхьа ты готовый. ТӀаккха уже мотт а Ӏамабе дӀавола, всё равно уже цхьа кхерам бац, хьо уже раб ву. Entschuldigung, ich habe dich nicht verstanden. Клиент созрел, да, Ибрахим, потом? Действительно, ещё, да, пазлы складываются теперь. Хьуна дан хӀума дац, а ферштан ца да. Памятай вац. Ишо диган. Bitte. Was willst du wissen genau, Bro? Да, да. Вот так что никогда сам себя на нервы не переключай. Почему? Потому что дуьнен чохь дукха баккхий белхаш бу дӀабоьлхуш. Массери шай. Амин. Амин, wie lange bist du in Deutschland? Ага, Амин, хьае. Маршо. Машалла. Достаточно, Ибрахим. Hast du schon genug Deutsch gelernt, oder? Ja, natürlich. Okay, kein Problem. Ибрахим, сийсара наб кхийтира хьуна, тӀаьххьара аравелира со, дӀа ма ца еара. ДӀавала, хьо, короче, законна дирра ца деш вара со самаваьлча. Ше болу жуьгташна дӀавоьдуш деш кху чохь, уже полный иман дуьллуш дара церан. Сон дела, спугнуть ца бан. Уже шахӀада, ашхӀаду бохуш иштта. Цу позицехь муха хир ду? Короче, хӀара нормально. ДаӀват дина шаверг. Ахьлу сунна чу верзина. Каре мел бу бохуш. Каренера микрофон. Масана набаш кхетча каренера. ТӀаккха важа кхин ши йоӀ чу еана, цаьршинца дика къамелаш дира оха. АстагӀфируллах, да. Да, дика ду хьуна, уьш жуьгти ваххабисташ боцуш. Уьш, представь, уьш ваххабисташ берзича, прямо балли бевлла бара. Ибрахим, официально Саудовский Аравис отрекаться ма де эцу ваххабизмех. И эцу ваххабизме чохь 25, 30, 40 лет и ваххабизме тӀехь, эцу динехь леланчарна хӀун дийр ду те? Вот что интересно. Официально отреклись Саудовской Аравии от ваххабизма. Всё, не будет. Чувулларг чувуьллан, эккхош верг эккхина, вийнарг вийна боху цара. Всё. Иза такъия ю аьлла хета суна. Ну, кӀезиг нохчий, можно сказать, мел кӀезга, мел кӀезга 10 тысяч, если не больше, мел кӀезга а боху ас. И направление цхьа дин ду, цхьа хӀума ду бохуш, хьа а лаьцна, лела ма лаьллий, дукха нохчий. Да, да. А хӀинца цара хӀун дан деза уьш? А цара хӀун дан деза уьш? Испариться дан деза цара. Царна уггар дика дерг царна меллаша кху чохь дуьйцучунга ладоьгӀна шайн панический атакаш дӀа а яйина иштта. Жимма ладугӀуш, ойла а еш, шайн нохчийн хӀуманна тӀе бахкар. Цул деза хӀума дацара. Сом и суннитский режим кхана Ӏуьйранна через 20-30 лет мы тоже от вас отрекаемся, ала. Так вообще медным тазом накрыться ма до и шадерг. Медный таз шайга цигахь цхьа тӀаьхьало йолуш хӀума дацахь. Просто хӀокху чохь пхьармац ма-аллара, вай ма-дийццара дац. И нохчийн кхетамний, и ваххабидде хьаэций, иштта юх-юха а дилли. Будулах дӀа а вай и шайн чохь. Цхьа вон дерг, нийса дерг, харц дерг, дика дерг, иштта взвешивать деш, дика на досуге ваха а хай ойла де. Так, хӀара хӀума нохчалла юкъахь муха ду, ваххабид юкъахь муха ду. И шадерг проанализировать дина, взвесить дина. Просто чётко хьагур ду-кх шуна цу шиннах, кто может претендовать на божественное происхождение, на духовное, на чё-то, как на посыл Божий, как бы. Для людей самое такое, кху дуьнен чохь цхьа, кхин цул цхьа муха эр ду, дика придумать дийр доцуш цхьа. Шайн йолу цхьа ценносташ йий цхьа. Вот и нохчалла ду-кх цу шинна юкъахь. А важа вообще любой цхьа кхин кхетам бац. Коммунизм, цхьа мамунизм, я не знаю, коммунизм, цхьа иштта кхетам бац, но цхьа кхетам, который претендует на моральное, нравственное, на какое-то воспитание человека. И любой кхетам гӀолехь хир бу хӀокху ваххабиддел. Ибрахим, вот это слово бидаат, это арабское слово? И шадерг и корень ю, и бидӀа аьлла. Вот и шадерг оцу Ӏарбошца мел тасаделларг, и церан, вай, короче, царех про них ду эр дара ас. Делахь, и слово хезанчу дуьйна дахьа, я знал, что это ненормально, хӀунда аьлча само слово бидӀат, ойхьаз дош ду и бид бохург. Извините за выражение, массара, Там не одно это слово, много совпадений. Не, не, вообще и про звучание ю цуьнан дешнаш, вот это слово, юха ас ца олу, само слово вай нохчашна юкъана догӀуш дац, прозвучаться да хаза даже. Согласен. Ну, дукха ма дуй цига, ты же сам понимаешь, там, если порыться. Цундела и ваххабит дац, из этого, как бы, из этой оперы. Пармат, хьо цхьа эла гӀеш ма вара, вистхила. Занятый ваца. Мысль довести ен дика. Занятый волчух тера ду. Да, это даже вай нохчийн маттара даьккхича, товш дош дац и даже. Ну, церан маттахь и цхьаъ ду иза, как бы, бидӀат олий цхьа вай хаза ма, веза ма, тахана маьждигаш чохь, телевиденешна, центральное телевидение Чеченской Республики, ГТР, вуй, уьш, чохь даже, молла вахо, бидӀат ду шуна, бидӀат ду шуна, вай къамел ма дац, нохчийн юкъахь ду. Нохчаш хотя бы ша хуьйцу мукъана, и нохчий оцу бидӀа кхеташ буй, и хӀун смысл юй хууш хилча, и Ӏарб маттахь далахь, и ола вац и. И деш стаг валахь, и имам валахь, он не имеет права, понимаешь, искажение ю и нана йоккха. Вайн доккха цхьа оьзда доцуш дош ду. Вай гуттар а ду хьуна ларделла оцу. ДӀабала хьай. Ой, ой. И хӀун моза бу, кху чохь хьахезаш ма бара, цхьа пикировать деш. Ай, юту моза бу. Моз доккху мозам бац хьуна. Юн ту. Со как раз хатта ваьш, Дела, цхьа кукурузник санна, да, цхьа ву пикировать. Ю, Ӏабе. Эй, со чӀогӀа дукха веза, Дала кхоьллина хӀуманна. ТӀаьхьара боле ала. ТӀаьхьара ма ца болу. Дела, иза вогӀу эц, цунна ца везар гӀоли ду. Не, юца, цо, единственное, и дика хета. Вож санна цхьа, вож вообще цхьа беркате хӀума ма ю, и даже и ю тоьхчи чохь йис ма ю си цунна. Шипий шу цунна оцу ю тӀехь. Моз дохкург бац. Цо и накхар моз, цо чу ма вегӀитна, и ю юха назад эр ца йолу цунна. Иза цхьа защитный механизм ю цунна. Чтобы юха и цӀога а эц, догӀу мозан тӀе дӀа а бахана, хьан цхьа буьйха цхьа маснех вай цхьа спид кхетти, кхи веги дӀа а даьхна, и бича моз юкъе ца тохийта дац. Даккхий цу чохь юьсу ю, хӀара ца, зуга эц, цо, короче, чисто юха-юха чу Ӏуьтту иза дац. А, да. Со садикехь волуш дагадогӀу суна, Делан бакъ ма ду. О, хӀун ду вара, и розочкаш, иштта яра тхан, иштта цхьа уьйтӀехь. Зезагаш тӀехиъна, и моз хьа а лоцу куьйга. Цо зовга ца тохара. Цунна кога тӀе аккуратно тай доьхки, юха и кехат тӀе а тосий, дӀаволий, дӀахаьчча цхьа вертолёт санна, иштта цхьа чӀогӀа хаза хилара. И тӀаьххьара, видимо, ас цхьа ца оьшург хьалаьцчах тера бара и моз. И хьалаьцна, дӀо а сан куьйгах цо юха Ӏоьттина, вай куьг дистина, представь, къаьхьа де ма хиллера суна садикехь волуш. Ас где-то кхоъ-йиъ ДӀа ма хецнерий уьш парашютом. Иштта. Суна цкъа лаьмна чохь цкъа ещё жима волуш ду иза. Баш хӀун ду сан цу хенахь, цхьа 13-14 шо ду мел. Цхьана иштта хьуьнан юкъа волу цхьана гӀуллакхана хьаладахана тхо. Вай гергара кӀантий, цуьнан дай карабина, со хьошалгӀа ву. Короче, хьаладоьлхуш долу цхьа мелла а хи охьадогӀуш цхьа меттиг ю иза цхьа, ну, нет-нет, хи охьадогӀу цига. Цхьа иштта, как лар санна, цу чухула иштта хьаладоьлхуш ду тхо. Раз, ял, короче, хьалха ву, хӀара да ву. Второй вохуш кӀант ву, юха третий со ву. Оцу хьалха, оцу дена юххе цхьа жӀаьла а ду. Ве, устаз, Султан, вац. Соьга цхьа хӀума къамел дойти? Заблокировать ма вина аш де аккаунти чу, мегар ма дац, хаза веза товш ма дац, тӀе мохк къинтӀера бер ма бац. Шо, Султан. Маршалла хийла. Султан, хьуна дойзи нохчий хӀумаш, марша хӀу. ТӀаккха ас цхьа хӀума ала, ахь хӀун маршалла кхийдо, керста нах хӀун маршалла кхийдор ду соьга? Бусалба стаг ваьлча сон керст хьо ву, керста ву, буддист ву, сепаратист ву. Со ма ац керст. Бух заблокировать хӀунда вина аш бара аса? Кхин оьшуш хӀума дацара суна. Давай, ладогӀа мила, ИбрахӀим, мила. Керстанийн флаг хӀоттийна мо оцу лакхахь. Такфир де ахь суна, да, оцу айхьа динчу долу такфиран бух буй ахь? И керстанийн флаг йолчуьнга дӀа а бахана, жихӀад деш бу, братва. Да, са братва, са братва яц сан цигахь. ЛадугӀа хӀинца ахь такфир де ахь, цу хӀуманна бух бан бу ахь? Калези цигахь, брат. Палестинский. Муха? Уьш Россиян дуьхьал леташ буй уьш? Бусалба пачхьалкх калези цигахь. Бусалба пачхьалкх цхьаъ бен яц сан, цхьа хӀаре важа яц сан, шарӀ дерг ю, а кху шарӀ цхьана дац сан. Флаг бара сан, флаг кхунна калези цигахь. ЛГБТ калези бусалба. И шуниг ю, и шайнит, и шу даг чохь ерг ю. ЛадугӀа, ИбрахӀим, хеш вуй хьуна со? Бусалба флаг лелош берш бац? Бусалба флаг лелош берш. Ю, я вистхир ву, цхьа хӀума паччахь. Навала са больница. ИбрахӀим, хьалатӀехьа микрофон, цхьа хӀума ма эр дара цкъа. Не, керсти бусалба хӀуй флаг боху, къай, хӀу ду къастагӀа, чо ца, со барде да ца вуьйш. Хьакоьртан къамел далула лун дац вай. Ловр дац хьакоьрто. И бусалба флаг муха хуьлуш ю дийца, тӀехь Ӏарбо маттахь цхьа, тӀехь цхьа хӀума шаьза хуьлу дезий цунна типа. Цхьа хӀумаш бай. ХӀа, цхьа декъаза цхьа хӀумаш яц, цхьа туьйнаш чуьра. Цхьа хӀума хотту. Цхьа арабский. Цхьа хӀума хотту хьоьга. Жоп ло суна цхьа хӀума дерина. Адам делча, бусалба адамега хӀун хоттур долуш ду? Шуна кафирш ю, шуна, иншааллахӀ, ван отур йолумаш ю. ХӀума хоттур йолуш яц, просто туьйнаш ду Ӏарбоша иштта, бусалба стаг велча. Короче, цунна тӀе малик. ХӀа. ХӀун хир ду, хьа? Сабар, ИбрахӀим, хьалатӀехьа микрофон, цхьа хӀума хаттийта ас, сабар де. Собар де, ахь суна такфир ма дира, ладугӀа навас. И вопрос цкъа дӀакъовлийта, дика. Ахь суна такфир ма дира. БугӀа бала бен боху ас вай, просто хӀара ду, хӀара цхьа куфш гучудаьлла вегар яли. Цхьа ширк дина али, такфир дала. Цкъа собар де, хьо до каш чу вилли, цигахь ши дознаватель дуй, пупкариш буй, уьш хьан чу боху. Церан без суда и следствие, вообще цхьа суд а яц, следствие яц, цхьа, короче, показанеш яц, тешал, цхьа хӀума вац, хьан чу. Предопределить дина хилча, къадар ма ю. ТӀаккха просто иштта спектакль. ДӀа вистхилийша, дӀа вистхилийша, вовши барт бац. Вовши барт бац. Вовши барт бац. Хьа жоп делча, юкъе ма кхийсало, я. И суд яц, и просто формальность ма ю. Цига всё предопределённое. Аллах заставляет людей грешить. Предписал им, и они грешат. Аллах заставляет так. А и суд он устроит. Бала бу, цхьа проблема яц. ХӀора дешан балур бу кхунна. И бух бала бой, аларе просто сатессан лелаш ву-кх со меттехь, юкъе ца хислуш, собар де, нахьвас. Султан. И формальность ю и суд. Да, цундела и суд хилли хьалха юкъе иккхина, маликаша суд хӀоттайо, кхетайо. А так Аллахо йийр йолу суд, это всего лишь формальность. Цундела маликаш хьалха лелхарх, хьо суди а волле, хьо ялсамане гӀур вуй, хьо хаа хоуьйтуш каш чохь цхьа Ӏуьрг доккху, ялсамане чу корта, али, оцу декъаза туьйна ша муха ежира просто. Тайна цхьа хӀума долийна, дийцина, бух бала бой ахь цхьа аьллачу хӀуманна. Хьан бух беза? Аллахо заставлять варий? Бух бала бен. Ахь цхьа бух бала бен. Сахьих Ибн Хьиббана чохь, Мустадрак имама Хьакима чохь хьадогӀуш хьадис ду. Дела, хьо охьавоьсачу гӀолехь долуш хьал ду кхунна. ДӀавала, хьо Ӏатте, дӀавала, хьо Ӏатте, хьо главный ролехь хӀама ца хӀокхунна ла ма Делах тийша хӀума вара, Пармат. Панически. Панически атака. Собар де, собар де, бух балуш, ма. Пармат, Пармат. Ма чӀогӀа халхет. Ма чӀогӀа цӀе лаьцна, бух балуш, ха. Дохку, ма чӀогӀа ца бешани, бух, короче. Хьабала бен, ай, балта ца деш, хьабала бен, бух хила ду. Ой, бала, уьш ма вац, юкъе лелаш, нагӀост. Вай, хьо санна юкъе лелаш, уьш а бу, шу вовши барт бац, шу и дуй главный, шу вовши барт. Вай, тха бартам, там оца дида, тхун а сагатда ца уьш. Шун сагатдеш верг, шуца гӀоттийла. Хьабала бен, ай, бу. Латта цхьа а гӀоттар вац. Хьабала бен, ай, бу. Со султанница гӀоттар ву. ЛадугӀа а. Иншалла, Рахман. Грузи патриоташ цани. ХӀуй, я Сахьих Ибн Хьиббана чохь, Мустадрак Хьакима чохь, сахьих долуша, хьадалоша, хьадис ду дона. Цу чохь хӀун боху хьуна аьлча дона, пайхамарс аьлла, дийца дӀаволавелла иштта. Адам кхоьллинчу хенахь Аллахо куьг хьаькхира цуьнан букъ тӀе. Иштта ши куьг долуш, ши бӀаьрг болуш вайзар ву аьлла, кхин ши ма вай шуй, бархӀ малайк вайш дӀагӀуш царна, Ӏаршан тӀехь хиъна Ӏаш, короче, цхьа ши правый рук, ши аьтту агӀо ши куьгий, короче, ши бӀаьргий, даджали цхьа бӀаьрг бу шуна, Аллахье шиъ бу шуна, иштта вайзар ву шуна аьлла. Шен иштта, короче, куьг хьаькхна цо оцу Адам глина ваъ вина. ХӀун ю? ЛадогӀа хьакъ долу хӀума дац ахь дуьйцург. Шу чисто. Ну, ислам дин хьакъ дац. Ислам дин хьакъ ду, ну, иза боху шу хьайла со, брат. Иза боху хьайла со. Акхаги ислам дина ладогӀал хьакъ долуш хӀума яц и боху, ас хьоьга динан хӀума ца боху, ахь дуьйцуш долу сказка дац хьайн коьрта. Ас ял мел долу хӀума динан чуьра ма ду, придурок. Делан Къуръан нур дац. Хьан бало хьаллик, ХӀунаг дац? ХӀунаг дац, ас аьлчуна? ЛадогӀа, ладогӀа. А шун и ХӀунаг дац, хьо вообще дебил ю. Шун мичахь карош ду яра? Шича, хьайн раз и навсегда запомнить делахь цхьа хӀума. Ас цхьа къамел деш вули бусалба динах лаьцна. Ас бала бан бух боцуш, иштта хьо санна волу саг вац, бусалба динах теша волу. Цо со цхьана хӀуманна тӀехь лечча, суна чӀогӀа йоӀаш гӀуц со сайн-сайн хьалха хета, хьале хӀокху, хӀо вообще хӀокху коьрта чохь еса йолу хӀокху придурок, почти что маймалли уровня йолу идиот цхьа сказкаш а теша лела шо, хӀокхунга со цхьана хӀуманна тӀехь лацита къа. Сайр-сайр хьожа йогӀу суна, кхета йо. Цундела ас бух боцуш къамел ца до, хьан бух беза хьуна? Со хӀинца цхьанний бух балуш вара хьуна, цу тӀе кхечанхьа бух бала бан дӀавига аса. Хьан бух беза хьо? ЛадугӀу, ахь мичара хьаоьцу хӀумаш дийцан оцу кепара и сказкаш? ХӀун мичара хьаоьцу? Аллахье шиъ правый куьг ду аьлли? ХӀа, ахь хӀинца дина долу къамел ахь мичара хьаэцна? Хьайнца ахь цхьана Аллахье ши бӀаьрг бу, даджали цхьа бӀаьрг бу бохи. Хьадисашкара хьаэцна бай. Вай, бух эцна дехаш, я бухан тӀера хьаша мел дерг. Соьга алийтан тӀаккха. ТӀаккха и хьаэцна хьадисашкара. Масала, ахь ца эцна пасу. А тӀаккха кхидӀа дерг хӀун до? Аллах тешари, Аллах бакъвари, хӀумаш мичахь до? Аллах цхьаъ вар мичахь до? Хьадисашкара хьаоьцуш вац хьо цхьа хьадисаш доьшуш я цхьа Аллахо дог къевлина. Хьан вуьйцу те во? Цкъа ша Делах теша ву олу цо, юха сказканаш. Со вай, со хилийтийша, со галваьлла, со шизофреник хилийтийша, со мелла цамгар кхаьчна хилийтийша, шу бусалба дин ду вай дуьйцу. Озар яц хьуна. Цу чохь доцуш вай цхьаъ. Озар яц хьуна. ХӀун ю? Озар яц хьуна ял, цхьанна хьо хилийла хьо мел хӀуъ вала. ДӀавала хьан тӀехьа хьакхи, дӀакхосса хьан узар. Узар яц хьуна. Цхьа хӀума амин, а вена сан, короче. Да. Хьайн берийн хӀумаш дац, уьш хьайн берашна дуьйцур ду, а яма йинехь, короче. Узар хӀу ю, узар хӀу ю. Нет вам узра, мушрики, бохуш цхьа тикток шин, короче, Ӏаш ма йинйош, короче, чохь цхьа хӀумаш, ну, просто нет, я. Уй, я, иштта куьг хьаькхна тӀаккха вай, ну, цо, вай, то есть, вукху Аллахо куьг хьаькхна, цу чуьра синош хьадехха. Адаман букъ чуьра. И синош хьа а деана аьлла АллахӀо, хӀорш ша ялсаманехь хир ду, суна тӀехула дӀа а ду. Юха куьг хьаькхна АллахӀо букъа тӀе, синош хьала а деана, хӀорш ша жоьжалла чохь хир ду, суна тӀехула дӀа а ду. ТӀаккха пайхамаре эццехь хьалагӀаьттина, цхьаммо хаьттина: «Я РасулаллахӀ, тӀаккха хӀума дан оьшуш ма дац, то просто дӀадийшича ма дойла, гӀуллакхаш стенна деш ду, дика хӀумаш хӀунда деш ду, дӀадийшича ца дойла то?» ТӀаккха жоп делла вайна цо. АллахӀо ялсамане ваха саг хьакхоьллинчул тӀаьхьа, цо استعمله, цо и заставлять во, цо цунна нуьцкъало йо, цо и дӀахӀотто диканаш дан, и диканаш деш ялсамане вахалц. АллахӀо жоьжалте вахийта таг кхоьллича, жоьжалте гӀур волу таг вуй цо синоша, и кхоьллича, цо цунна استعمله до, цо и дӀахӀотто, цо иза принудить во, заставить во совершать дела обитателей ада, пока он не войдёт в огонь, совершая дела обитателей ада. Иштта ду. Эй, хазийша, со вистхила мега хӀума Дела. Саша, пекъар, сани юкъ со. Уже прописки, вала хона васт. Дела. Сабар дела, ваша, сабар дела. Заблокировать ма вина. Хеш вина со. Принудить во бари, а? Заблокировать. Чур цхьа модеро вина хӀара ву, но Ибрахим вон ца вина, но. Ибрахим, ас виссала модершик, я ту бала. Дела, кху чу принудить во бохуш ма хезар со. Кху чу разный бу модерш, жугти бу. Короче, Дела мосте буй. Аллахь мо. ХӀара Султан вац, цунна цхьа модер елча хӀу дара те, цхьа разный, цхьа Абдуллакши, цхьа иштта тайп-тайпана беш хилийта. Ца еза дӀавала Дела. Витиш со просто цхьа пекъар хьалаволаш, ладегӀаш Ӏа со чу дуй. Со цхьа новкъа ма вац, со ца хуьлу. О, Дела, вац, Султан, наггахь цхьа пуьч йогӀуьйтахь цхьа декъаз. КъаьцӀ, къаьцӀ, яц, йогӀуьйтахь всё равно, ну, вай Дела, къарве, со хуьлу пуьч йийца. Цхьа жима болх бичани, Султан. А, серьёзно боху, цхьа жима хьайн тӀехь болх бичани, хьо кху чохь хилчани, хьо кхара нохчалла хӀума дуй, гӀиллакх гӀуллакх дуьйцу, хаза да мукъа. Ахьа тӀе а тодеш иштта. Цхьанна метта догӀур ду вай, да мукъа, пуьч ца буьйцу. Дерг юха цу юккъал, юха цу юккъал, Дала мукъалахь бохуш, и дош ду лело. Дала мукъалахь, со Делах теший ца хаьа хьуна, Султан, ца хаьа хьуна, ца хаьа со Делах теший. Иншаллах, иншаллах. Один эгрегор ю баьрас. И борз дучун дика ладогӀалла, эгрегор боху, хӀун ду хаьа хьуна, Султан? Хьан дийцал? Ца хаьа хьуна, ца хаьа? Да, ца хаьа, мичара суна, мичара хуур ду. Школе деш. Ну, иштта цхьа хьайн сила юй, хьайн энерги, сила, внимание направить йо, хьо сан коллективно оцу направить дина хуьлу нах. Хьажа, хьажа, иштта коллективно. Хьаьжан хьо-м хьагаре. ХӀун сториш? Ас чу-кхуьйсу, хьан футболки тӀехь йолу, и хӀун ю аьлла, нахана дӀадовзийта чу-кхуьйсунера ас. Борза. Агис ялми? Ага. ЧӀогӀа искандивас, дечу ма вай хьо. Хас ван, морской знак яризам просто. Просто ма яцара, ай просто тӀеюьйлан ма яци, ацик. Просто тӀеюьйлан юх цхьа иштта приход кхийта. Ма дийц, ма дийц. Бозбуунчал, бозбуунчал да тӀеюьйлан. Дел да, а серьёзно, босса пока со Ӏаш волчу меттехь соьга. ХӀинца таро яц, аьтто бац, нохчийн хӀумаш заказ йина яйта езаш кхузахь юхкуш яц. А Temu бохуш цхьа программа ю кхуза китайский лелаш. Оцу чохь а эццахь 2-3 евро делчахьана, короче, футболка, шен ден букъ мел бо хӀума хуьлу цу чохь. Цу чуьра эца аьтту болу хӀара хӀумаш ю аса хьаэцна. Да вала хьайн, цӀога ца дойш яла вег, эзарс. А полный опустить дина яра хьо, къамел ма де. ХӀа, хӀун баха, ладугӀуш ву со, брат. Борз аьлла, кхеш вуй хьуна со. А, хеш ву. Звер, дӀаяхийтан тӀа са оккха, цхьа жимма чучу тоеш, положение жирный муджахидаш баха бехкан. Давай. Хеш ву со. Хьо ик чу ваьлча хьана цхьа ваша бохуш цхьа къамелаш деш вара, хьо муьлхачу тобанах ву хаам далари? Са мила тобанах ву, я? Де а боху. Вел ву вела. Грузи патриоташ буй? Церан тоба дӀа, брат. Со кхаьчна вац хьо, просто со блокировать ву дуьйна аьлла, хьалаваьллера со. Дела, хьан гучу суртехь хьо кхера тобан реза волуш, кхаьрца вела а вуьйш, къамел деш, хьо кхаьрца хьо вела. Хьо кхаьрна юкъахь соьга дӀалигий, сан багайш. Соьга дӀалигий. Вела вуьйш, къамел ца дина, хӀун дан волу TikTok чохь, дела? Соьга дӀалитийша, сан, ва сабар дой аш. ЛадугӀа, борз, хьо разблокировать, заблокировать хӀунда вина чу ваьлла боху. Хьо кхаьрца вела а воьлуш, шийца хаза къамел деш. Вита, ай шок ца еш, борз, Ӏад, Вита, и накъост Ӏад. ДӀасоций хьо, ай къамел де, хӀун боху? Хьо дӀасоций хӀун бохуш вара? Цхьа дуьйцуш вара вай, дин дуьйцуш вара вай ши. Хьан дийца? Цу тӀе волуш, цӀа хьо дӀасаца ца? ХӀа, хӀа, со дӀа соц, оцу накъостиг дош ца олу кхин. Я со ара вой тӀохчуьра. Хьо хӀума йий оцу ала? Дера, хӀун кху проблема? ТӀаккха и боху, ладогӀа проблема яц. ЛадогӀа хууш. Хьан де къамел вай ши ву вистхуьлуш, и Ӏадда вити? Вай ши вист хир ву, сабар де, цуьнан Ца хӀотта ахь цунна, хӀума боху соьга. ДӀадуьйцучух кхеташ вуй? Дела дахь ца хӀотта, къа муха хӀотта? Ас ца хӀотта боху. Эмри, ахь хьо хӀу дуьйцуш вара, хьо цхьа цхьа дуьйцу ца предсказаниш бохуш. Султан, а оцуьнга такфир ма дела. Только в терновый куст не бросай, бохуш, цхьа мультфильм мерх, цхьа. Пайхамар зин предсказаниш бу, къимат хьан тӀедогӀучина яккхий заниш хир ю бохуш. Цхьа Кисра, цхьа Кайсар, цхьа Кайсар велча Римехь кхин Кайсар хир вац аьлла, боху яц цо цхьа пал аьлла. А, ца боху. Иракли волуш хан. Къимат тӀедогӀучина, Ӏарбой буй басой лел болу. Церан яккхий заниш соревноваться ду аьлла. Цунна хӀун боху? ТӀаккха? ТӀаккха. ТӀаьхьадогӀуш шу ду цигахь? Хьайн ши баьр гуш ду кхунна иза. Цу тӀаьхьадогӀуш шу ду цигахь тӀаккха? ХӀун ду, ахь хьадийца, хьан гӀоле хӀора ду. ГӀуй, шен йоӀ во, зудчо шен хозяин муха олу, блин, нохчийн маттахь дан а дуй хозяин, шен эла йийр ю аьлла. Шархь деш яц цуьнан, шархь деш я, Ӏеламне. Я про Ивана, ты про болвана. Ас хӀун юьйцу? Цхьанний чохь дуй, цхьа предложение ю, идиот. Ты вообще про болвана, ты даже не знаешь, про что ты. Мне приходится, когда вы доказываете ислам, мне приходится. Изданиш ахь юьйцуш дерг до конца дӀадеша боху хьоьга, накъост. Цхьа предложение ю. Босоногие будут состязаться, соревноваться в возведении высоких жилищ, и женщина родит свою госпожу. Шархь деш яц цунна цигахь, хӀун бохург ду хаьа. Я просто Юкъа валийтинчу тхьажим. Хьажа, и женщина родит госпожу. И милут буй беч. И женщина родит госпожу, цунах теша со. ХӀунда аьлча только не женщина, а, короче, ши сонна кец дуьнен чу яьккхина, кӀанто шен да полностью. Панический атака тхо, будулак вай, дӀахоьцу хӀу. Иза бакъ ду. Шархь деш я бара сан, брат, ацун. Я дуьйцу. Шайхул Ислам хьадин шархь хьаби. А, со вац шархь цигахь, вадилан чӀогӀа хаза, мерза, чӀогӀа дика шархь ду цигахь, чӀогӀа кӀентан лаьа прямо странича, ма яра дӀайоьшу, пересказывать ца деш. Цхьа чӀогӀа дика Дала деш, цхьа хаза шархь ду цигахь. ЧӀогӀа реза ву со дон, оцу шархьан дац. Такс. Где у нас? Идол ца кхин шорта ма ю уьш ам. Ша мел ерг разобрать йо-кх ас, а хьан мел яьллаш. Полностью в пух и прах разнести еш. По каждому пункту. Цхьа а проблема йолуш. Никакой проблем нету, братан. Им цхьа шича юьйцуш ду-кх шу, шуьца. Шича цуьнан цхьа ойгӀаз ду моьтту суна шу. Шича таӀо. ХӀа, шу пайхамар хилла шича цхьа ойгӀаз. Вон шичан тӀе иккхам кхин. Шен кӀантехь марехь хир йо. Хьо ма варий нохчий, тхан къоман нашиш тӀелегӀан кхоьруш, сагатдеш ду-кх тхо хӀара битӀаш баржош болу дела, инзаре чӀогӀа хӀара битӀа саца бахьийта шу а лелхар ду. ТӀаккха вай Ӏовдал бераш дуьнен чу дийлур ду, тӀаккха вай къоман полный крышка хир ду. А тхуна ца оьшу, тхуна къам деза, мы сознательные люди. Нам нужен род, нам нужен народ. Мы не хотим, чтобы, глядя и молча, не собираемся наблюдать, как народ гибнет. Солярный знак ма ю хьан лаьтташ, Ӏамри. ЖӀар санна. Бусурба Ӏедалан. ЛадугӀалаш хӀинца. А хӀун ду ас и знак хӀоттийча, хӀун ду и? Языческий бусалбане цӀийш дӀаеттийтан, короче, тхан байракх. Нохчи знак. Мо яц? Нохчи знак, нохчи знак ю. ХӀун нохчи знак ю, дӀавала, палца ю чхьайн ца вууш болу. Чу а вали, Абаев, Лечи Ильясов, нохчи истори, любой книга дӀаеша, реконструкция Чеберлоевского знамени, под которым они воевали против ислама и имама Шамиля, против ислама и шариата, который он нёс, за адаты, за Ӏедал чеченский, под лично этим знаком они вырезали мусульман. Иншаллах, и правильно. Чу вали, дӀаеша, Леча Ильясов, «Тени вечности», книга, нохчи история, бусалбанаш. Абаева, реконструкция Абаева знамени чеберлоевцев в войне против имама Шамиля, аьлла, загуглить я. Солярный, солнечный знаки, солнце почитают ду тхо. И Султан мича ваьхьа? Шарахь дӀадеша аса кхунна. Султан ва ша тӀе тайкх. Аккуратно. Антипримат ничего не может читать. Антипримат может болтать и искажать. Со мной справиться очень тяжело, братан. На эти фейки уже тысячи разоблачений снимал. Шарахь хӀун боху хьуна аьлча, родит госпожу, боху, свою. Имеется в виду наложницы. Когда ты увидишь, как женщина рожает своего господина. Аль-Хаттаби сказал, имеется в виду, ладогӀалахь, и хӀун бохург ду, высокие жилища, и женщина рожает своего господина, и хӀун бохург ду. Имеется в виду распространение ислама, завоевание земель многобожников и порабощение их потомства. Когда человек владеет рабыней и рожает от неё ребёнка, то этот ребёнок по положению становится как бы господином своей матери, потому что он сын её господина, что, следовательно, он становится свободным и приписывается своему отцу, а мать остаётся рабыней. И, следовательно, сын становится хозяином своей матери, потому что мать рабыня, а сын рождён от свободного мусульманина и тоже свободен. Имам ан-Навави и другие сказали, это мнение большинства учёных. Я же говорю, говорит Ибн Хаджар, но есть сомнение в том, что именно это здесь имеется в виду, поскольку рождение детей от рабынь существовало уже в то время, когда было сказано это пророчество. А завоевание и порабощение земель многобожников и взятие наложниц происходили преимущественно в начале ислама. А контекст речи указывает на то, что и речь идёт о вещах, которые ещё не произошли, но произойдут перед наступлением судного часа. И некоторые сказали, возможно, что плена военного станет много и будет предшествовать пленение сына, пока он мал. Затем он будет освобождён, вырастет и станет господином. Затем будет пленена его мать после этого, и он купит её, либо зная, что она его мать, либо не зная, и поработит свою мать, или возьмёт её в наложницы, свою мать, и будет с ней совокупляться. Или освободит и женится на ней, на свою мать. В общем, что здесь имеется в виду? Возведение высоких жилищ. Каких жилищ? Например, палатка в Мекке — это высокое жилище. По сравнению с ним двухэтажный дом — это высокое жилище в VII веке. То есть, что имеется в виду возведение жилищ? Это делает любая империя. Когда она становится силой, она возводит свой монументальный, короче, точнее, свой монумент, высокий такой. Это все делали. Вавилонская башня, легенда о Вавилонской башне, вавилонские висячие сады, да, крепость Грозный там, в Чечне. То есть, когда завоёвывают, строят крепость. Большое здание. Вот это тут имеется в виду, что свободные босоногие бомжи-бедуины захватят земли, установят империю и возведут большое большие жилища. Как бы говоря, что мы тоже здесь теперь власть. Это обычная психология. Более того, хадис передаётся в Бухари, он написан уже после того, как эти возводили они жилища, как они Багдад отстроили. То есть у нас, чтобы было пророчество, нужно зафиксированный момент до происшествия этого. Например, у нас есть Дудаев, который за 30 лет до этих событий, которые произошли в Крыму, прямо на видео у нас есть цифровая плёнка, это оригинальная плёнка, это не фейк. То есть мы со всех сторон можем доказать, что Дудаев был пророком. Что он высказал точное пророчество за 30 лет до событий, и оно произошло. А теперь покажи мне свой Сахих Бухари или любой сборник хадисов, который записан до того, как мусульмане захватывали много земель, построили Багдад, начали возводить жилища из кирпичей и состязаться в возведении этих жилищ. Покажи мне до этого записанный манускрипт. Я слушаю, Амри. Сбежал, да, как обычно. Жаль. Салам, маршалла ду. Цхьа хаттар дара сан шуна, новкъа юкъа ца ваьлла. Селхана Пхьармача эфирехь затронуть йина цхьа тема яра. Варак вац, Варак ву, ну, христианский еретик, угодный Аллаху, хьал Библи чуьра аяташ, шен цхьа стихиш выписывать еш. Оцу хаттар чохь, пещери чохь кхера а велла, Хадижа волчу хьавеача. Ай, де тӀен ду, алена, Убайд буьйчу, шайн нан дойлуш, массарна шайн. Ава, хуьлцу. Лоца медаль. Хадижа волчу дӀаваханчул тӀаьхьа, дӀакъайлаваккха ша аьллачул тӀаьхьа, цо Варак волчу дӀавигина, Варак цунна цхьацца преданеш, и стихиш дӀаеллачул тӀаьхьа, мел ваьхна и Варак цул тӀаьхьа, как долго он прожил после этого? Дукха ца ваьхна аьлла яздина, дукха цигахь, суна хац. Вскоре умер, аьлла яздина, дукха цигахь, и откровения прекратились. А, откровения временно прекратились после этого. И по преданиям, хьадисра, пророк неучу хилла, деша, язда а ца хууш. Так, эти аяты, как к нему он ниспосылались на месте ситуации хилча, или же собар делан, что хьан воху шуна аьлла, дӀа а воьдий, юха потом он приносил эти аяты. Как это происходило? Бывало на месте. Да, бывало на месте, если у него мысли подходящие сразу придут, то на месте, короче. А если у него нету, короче, мнения, мысли, ему надо подумать, например, как с Айшей, которая нагуляла там с пацаном. Он ждал месяц. Типа, аят, я жду аята, щас Аллах даст ответ, Аллах молчит чё-то. Типа, я грущу ходил. Да, типа, зачем он это делал? Чтобы посмотреть, забеременела она или нет. Потому что если она беременна, а он выйдет и скажет: «Нет, она не гуляла», то будет плохо очень. Вот он подождал месяц, видит, месячные пошли, и выходит, говорит: «Аллах оправдал свою Айшу». А как он так красноречиво их излагал, вот эти аяты? Или они уже после и были подкорректированы? Да не, вообще они, у него вообще была такая натура читать стихи постоянно, по любому поводу. Даже когда на бой выходили. Да, да, они там ходили по звёздам, смотрели, какой-то стишок читали. Раз стишок закончился, поворот налево. И дальше стишок читают, едут, едут. Стишок закончился, направо поворот, короче. Вот так. У них вообще по-любому. Эпистема мышления, говорят, было вот такое красноречивое, что человек должен был... Да, это в древности. У нас тут, да, у нас тоже это у чеченцев там лет. А, вистало. После христианства галдаьккхина ду бохуш, хазах суна иштта манера излагания своих этих мыслей. Христианство хьаеанчул тӀаьхьа, вот аристотелевский всех сжигали, на кол сажали, там уже иштта хийцаделла уже человечество начало мыслить по-другому, как бы излагаться даже. До христианства было вот такое, ну, как бы, шен мыслиш иштта хьаюьйцуш, цхьа хаза дуьйцуш, цхьа стихотворно. И как Мухаммад, он сумел или же он научился этому, или как это у него происходило? На месте аят доссош, оццул хаза иштта хьадийча, это же цепляет, как бы, психологию, чё, ментально. Не обязательно это он придумал или написал. Даже по исламу он вообще сдох, и после смерти его они начали собирать Коран. А потом Осман сжёг какие-то Кораны, потом начали переписывать. И сегодня очень много Коранов, и все они разные. То есть есть манускрипты, из которых стирались, а потом снова писали суры. Одна и та же сура, но по-другому. То есть не обязательно это Мухаммед. Мухаммед просто, ему приспичило там, девятилетний, вот он выдаёт, короче. Аллах разрешает тебе, посланник Аллаха, девятилетнего ребёнка. Ему приспичило там женщину, которая подошла, предложила себя. Ты можешь взять любую женщину, которая предложит тебе. И всё, он, что ему в голову приходило, то нёс, делал, что хотел. А как он сдох, люди всё это собрали, чанду, и начали состряпывать из этого религию. Ну, естественно, у них есть уже бабки, они уже, можно сказать, империя. Естественно, у них будут там писцы, которые за любой кусок, за должность, тем более в те времена трудные, будут ему стихи писать, им стихи писать. Ну, Варако передать йина хилийта цуьнан ша йолу исторический, он уже на месте все уже как бы без посылаться. Возможно, хила хила мега. Часть, да, ну, цу хенахь, да. Именно между этими хецуна цхьа истина бывает, где это трансформировалось вот это всё. Да, и цхьа христианствера хӀумаш дац цигахь долу, уьш цо дийцина хила мега цунна, скорее всего. Чо? Маршо. Маршо ду. Насчёт Вараки и хьадис, шорта еш ас. Я для себя вот понял одно, и хьадис дешчул тӀаьхьа, в том, что и цу Варакеса, цунна пайхамаро то сё тут сё дийцинчул тӀаьхьа, Пхьармат хьуна дагадогӀур ду, Джибрил вара мила вара и веанчу хенахь, цунна цхьа аят дохьуш, и волччохь Ӏайшина гина хиллера и, юхани Ӏайша шайн гинера боху, и Джибрил ангел деана цунна, короче, и юха потом пайхамарица уьш дистхуьлуш. Юха потом Мухьаммад аравелира, араваьллачул тӀаьхьа, хьуна хӀума гирий аьлла хаьттинчу хенахь, иштта хьо Джибрилица гира суна аьлча, хьуна ца гира хьуна, элира цо цунна. То есть, я видел Джибриля с тобой аьлча, нет, ты его не видела аьлла. То есть, цкъа и невидимый хуьлуш хуьлу, цкъа и видимый хуьлуш хуьлу, вукху хьадискахь доцу церан цхьа лулара цхьана, цхьа таг цӀе йоккху цигахь, цунах тера вогӀуш дара и Джибрил, алара цара, ткъа хӀокхара хӀун олу, и Джибрило облик эцара боху адамийн. То есть цкъа цхьана облик оьций догӀу и, цкъа цунна цӀийне чохь карадо и, цкъа невидимый догӀу и, Хадиджас и мичахь ду хьоьжучохь проверка ечу хенахь, цкъа невидимый хуьлу и. То есть я так подумал, что вот это всё писал грамотный человек, вот этот именно Варака ибн Науфаль, который умел переписывать чужое писание под угоду Аллаха. То есть, скорее всего, вот, например, Библии чохь Иисусу олуш и ду слова там верблюжье ушко, то есть къечу стагана хало ду, ваьӀ вешан Ӏаш стагана хало ду ялсамане ваха, нежели чем эмкал, маха Ӏуьрг чу чекхъялар санна хала ду цунна аьлла, верблюжье ушко аьлла, и ду цо цу чохь аьлла. Иза Аллахо Къуръан чохь и словаш ду упоминать деш, верблюжье ушко аьлла. Например, те же хьадисы, Пхьармаца хьалха видеош тӀехь гайтина долу, мила вара, хӀокхара еретик ву бохуш волу Павел вац, цуьнан словаш ду Аллахо шен ду бохуш хьадисашкахь дуьйцуш. Иисусо ша веза, веза бохуш дуьйцуш долу словаш ду Мухьаммада повторять деш. То есть массо а ма просто варакаса переписывать деш, каждый листок, типа, изменять деш, подмен понятий еш, цхьаъ хийца а хуьйцуш, одного божества на Аллаха хийца а хуьйцуш, цунна Мухьаммадина хьакхоьхьуш хилла аьлла хета суна цо. А важниг шен вогуш хиларе терра, хӀан-хӀа, шуна ца гина шуна, и, хӀан-хӀа, и невидимо ду шуна бохуш, и пич-пуч ца волу. Потом, после его смерти, уже шен дополнять дан волавелла Къуръан под свою угоду. Шен чу нах оьхучу хенахь, шен кӀорда бича и нах: «Не досаждайте пророку, не заходите в его дома, там, если что-то просите, просите через утварь», бохуш, а поистине пророк вас стесняется, а я вас не стесняюсь. Если Мухьаммада неграмотный хилча, во-первых, цо ша лечу моментехь, хотите, я вам запишу то, что вас там не постигнет огонь ада, дар, удар, типа, шу лардийр долуш хӀума яздай шуна аьлча, и яз ца дайтина цунга, во-первых. А во-вторых, цунна еша ца хаахьара, ешшага юха багахула дӀадеша ца хаахьара, цунна мичара хаар дара и Варакас хьадохьуш долу аяташ дай, примерно, ниспослал бохуш и пиччам бу, цунна пересказывать хаа ца деза цунна, запомнить хаа ца деза цунна. То есть, я считаю, что Варака ибн Науфаль, вот этот человек просто какие переписал и создал, короче, некий мини-Коран, а Мухаммед его просто потом дополнял. И шен до сакъера ваханчу хенахь шен гуш болу пышногрудый и зударий, до римлянаш бохчохь хуьлуш болу реки винаш и массо а. Просто он это всё брал и обещал этим людям. Нисхождение суна иштта, цигахь цу Варако аьлла цуьнга хьал хьуна Муса-пайхамаран дена хилла долу Джабраил ду аьлла, а Тора чохь а цигахь цхьанхьа вай толлуш хьожуш, цхьанхьа Джабраил а дац цигахь, сам Бог к нему, юха иштта, цу дӀа корчу. Или цхьа ши момент, что нисхождение. Наш Бог, Бог. То есть, получается, мы должны проверить в Коран и Тору. Вот Ветхий Завет и Коран. Цара ма боху, Торе чохь жестокость ю, вот хьан ю жестокость, что вы тогда критикуете, бохуш. Но яц Тора чохь жестокость, в том плане, что тхан дин тӀе эца, ца эцахь, короче, шу дойур ду, джизью платить де, униженный хила бохуш. И хӀумаш дац, именно под конкретную ситуацию, цхьа вера, цхьа идолам поклоняться деш, жертвоприношение еш, нахана зенаш деш болу къаьмнаш хӀаллакдина момент ю, во-первых. Во-вторых, со хӀун аьлча вара, и чохь санна, и Аллахий, и Бог из Ветхого Завета санна цхьаъ валахьа, сан даже PDF файл яра целый собранный, церан юкъахь йолу, юкъаметтигаш а тера йохуш йоцуш йолу. Из Яхваса, когда он клянётся, он клянётся только собой, потому что не считает ничего выше и, ну, могущественнее, чем себя. А Аллахо финикшан тӀехь клясться до, массо хӀуман тӀехь клясться до, то есть, если они говорят, что ваш Бог — это наш Бог, Аллах должен вот как-то соответствовать, цигахь вообще цхьа соответствие яц даже. Вайн жима кегий долуш хенахь, хьадийцарехь, хьал рабство отменять еш, шен рабаш болуш, валар нисделла-кх цунна. Рабство иза Делера муха хилла, цхьа тамашийна даг чохь цхьа нисхадийш деза, нисло сан, адам хьо саннар долу, адам хьаэцна, хьайн подчинение хьавалийна, рабство а йойтуш. Со жима волуш, суна хезнарг, например, рабаш дӀа а хоьцуш, цхьа иштта правильно хеташ, тӀаьхьарчу хӀокху заман чохь ши-кхо шо, ма-дарра хьадийца долалуш, я АллахӀ Дала цхьа. Нийсо ма яц оцу юкъахь, иштта муха хила аьлла, цхьа цецволуш, моменташ дуккха хаалуш. Цхьа тамашийна положение. Массо а агӀор нийсачу агӀор хила делера, цхьа иштта ницкъ бе аьлла хилийла дуй, Дала вайна хьагуш, цхьа справедливый, нийса хила везаш, цхьа массо а ницкъ ца байташ, правильно хилаш. Иштта хила дезаш ду-кх сан кхетамехь. Божество — это только позитив, а не негатив. Почему, не знаю, но именно на этом негативе зациклиться дина-кх ас. Там и много позитива есть, но, ну, как можно там, и негатив не может там присутствовать, как Делера ду бохуш. Конечно, не может быть. Я как полагаю. Вай, вай, Дела лай вай бохуш ду. И суьйлаш, и диллина йолу, и суьйлай боху, и нохчаш. Ца как насмешка ца деш, цара бусулба дин тӀеэцна дера, иштта йисана цӀе меца деш, и бохуш олу ас. Чу вай нохчий шайн родновераш хилла, христианаш хилла, цу юкъахь цхьацца горсть еврейш хилла, ну, хӀокху хене кхаччалц и маршо бохуш дош хьалелийна вай. ХӀинца и маршалла ду аьлча, тӀехь хьерабуьйлуш чуьра шайтӀанаш хьерадуьйлуш, бисиг ца деш. Ботан Ӏаржам ло. Бохуш. Если посмотреть на эти вещи через призму арабства, арабской там среды, то это они понимают по-своему. Но мы видим это через нравственно, через нохчи тему, через нохчи призму. Это не ляжет, не ложится у нас как бы. Бер Дала, да, зударш дола баха, рабыш лелба, къинех ду-кх иза, да, нийса хӀума дац-кх иза, всё равно цхьа. Но они как бы позволяли себе эту тему шайна юкъахь, да. Вот до 64-го года тӀаьхьара запрет дина бах цара рабыш бохкуш. Всё равно Ӏарби мораль ю-кх, Ӏарбоша иштта такое видение, видимо. Запрет яцарна, если бы не Америка. Англия. Инзаре хьалхален заманахь хилла примерно хӀума ду и. Вайна, вай нохчалла, вай истори баш кхин хууш яц иза, к примеру. Ну, вай варий дайшкара дуьйнахь, хӀинца да шайн леларе хьаьжжина, уллехь волу кӀантана шайн да муха лелагуш, шайн девежа муха лелагуш, шайн къам муха лелагуш, иштта и цхьана яздан оьшуш доцуша хьагуш, и йолу нохчалла яц, муха лела веза, муха хила, хӀун хила деза, и внутренняя система, иштта хьаеана ю вай, например. Вай нохчаша дуьххьара кхоллуш заманахьа, как племена, как малые народы, вай сразу же нохчалла йолуша, массо а муха лела веза, хӀун дан деза, массо а хӀума долуша сразу хьан дуьнен тӀе даьлла къам ма дац вай. То есть мы со временем сформировали себя. К примеру, воккханиг чу жиманиг хьалагӀаттар в Ветхом Завете яздина ду, знак уважения и къежбелла мас болуш болу баккхий нах чу баьхкича, цунна хьалагӀовтталаш аьлла, к примеру, боху ас. Пхьармато элира цкъа, вайна эхь дац дика хӀума хьаэцар нахера, вайна эхь хир дара вониг хьаоьцуш делахьара. Со валгӀечу Ветхом Завете Я с тобой чуть-чуть сразу хьо гена валле перебью, не соглашусь. Потому что у нас не только седобородым или старикам встают, но у нас ещё и любой, как бы, нийсархо, хӀинца сайл жима вуй хен, примерно, хьан чу велча цунца лерам беш, хьалгӀоттах со цунна. И это не обязательно. Салам аьлла, хьан тӀе вогӀуш, хьалгӀотташ, Ӏедал ду. ИбрахӀим, иштта боху дац. Или, например, вовши дезалашний, вовши ларам белашний бохуш хилча, тӀаккха плюс, Кхета со, я понимаю, боху, если любой на протяжении, да, на протяжении этого, да, формироваться дарах, цхьа хӀума дац, кхин, хӀинца тахана австрийчуьнгара, французчуьнгара, любой чуьнгара вай дика хӀума впитывать деш, уггар дика дерг вай дӀахӀоттийча, это нормально. Заманашкахь цхьацца хилла долу вайна для нашего времени долу аморальный, примерно, в Ветхом Завете долу цхьацца долу хӀумаш дац, уьш бахьанехь хӀинца, примерно, христианство критиковать до инзалера нах. Вайна ца хаьа и заманахь, масийтта тысячелетиями назад вай муха хилла къам ду, вай хӀун лелийна, вай а ма дай цхьана заманахь, нохчалла йолуш, сразу дуьнен тӀе девлла ма дац вай понятиеш, со временем хьаеана ма е и, хӀо замане кхаччалц хӀума ас эр дац, хӀо заманахь, наоборот, гал йолуш ю, кхин тӀе йолчун тӀе. Именно если смотреть на саму суть, то есть вот христианство или само авраамических религий, исламом сун вообще авраамические религии ца хета. Ветхий Завет, эр да, пророчество шу хьайохуш о Мессии, а Новый Завет — это то, что Мессия пришёл. То есть евреи ждали Мессию, и Мессия научил их, как жить. То есть если и смотреть, ну, можно сказать, на кого смотреть, на кого равняться, то это только Иисус. То есть и Ветхий Заветехь шу иштта дара, шу Далла важа аьллера, цигахь цхьа боьха хӀума динера, хӀокхахь важа хилера бохуш, и критик яц, это вообще нас не касается. ХӀунда аьлча цигахь цхьана меттехь, это не ислам, там не говорится, что это нормально, что это сделал лучший из людей, что эта книга на все времена. То есть там просто это рассказ, который не стесняется говорить правду, какая она есть. То есть кому бы она нравилась или не нравилась. Это не как ислам, который пытается быть только белым и пушистым. Остальное всё, типа, замазываю. Да, во все времена были эти тёмные, там, эпохи, где рубили головы за, там, без причины, с причиной, разница. Но приходили люди народ воспитывать, там, правильно, дахар иштта хила деза, иштта хила деза бохуш. Но тут просто рабство, насилие, нисхождение всё равно цхьа. Ала-м ала, да, нийса, цӀена, хаза, хӀунца тӀера хьа а бевлла, саг ша хӀунца велча, иштта дӀаволла, вуьшта волла веза юха, иштта волла веза, кхерах саг хӀунца оцу цхьа. Уже оцу чу, уже полностью упали туда и боятся, как бы, шайн хӀунца велча ялсаман, жоьжахати, шайн хӀоранна ша вала веза ма хаьа, кхана ша веллачул тӀаьхьа ша иштта. Оцунна тӀера и образ, и символ, цхьа такой, картина в голове как бы пропадёт человек, ша хӀунца лахь дӀадаьлла кхин дуьне, и всё, аьлла, цхьа. Бывает страх от этого, боязнь исчезнуть в небытие или там что-то. И момент адаман цхьа отрегулировать шен коьрта чохь хала ду. Суна сайна а чӀогӀа ду иза хала, со хӀунца рассанца аьлла, сайн нана дӀаяьлча, сайн да дӀаваьлча, кхин суна в следующем мире юха а цхьа вовшах а кхетта дахар, цхьа бесконечно, вечно. И ма ю, это самый главный страх оцу чохь. Эццахь дӀадаьлча, дӀахединчул тӀаьхьа со аьлла, хета. Страх бусулба болчу нах тӀехь хуьлу-кх, потому что ты не знаешь, попадёшь ты в рай или нет. Хьо жима песчинка гордости ялахь даг чохь, хьо ялсамане гӀур ваций, ахь и дахь ялсамане гӀур ваций, ламаз нийса ца дахь, хьо бусулба ваций, важа даций бохуш. И ша мел долу хӀума хьаэцча, из-за страх ю-кх, то есть у тебя нет гарантии, вот попадёшь ты в этот рай или нет. В основном исламские, например, если следовать по правилам, если смотреть правила ислама, по которым ты смог бы пойти в рай, то я вижу эти правила невозможные. То есть даже Мухаммед не соответствует этим же правилам. Цхьа а дагӀур вац. Те тот же Коран, если не ошибаюсь, говорит, что человек, прежде чем войдёт в рай, он войдёт сначала в ад. Это как какая-то хитрая ловушка какого-то беса, цхьа лисан, вот цо, типа, цӀуьркул дехьавал, короче, се дехьаваьлчул тӀаьхьа хьо, типа, хазачу метте кхочур ву олу, хьо цӀуьрг юкъахь тасалур ву цо, хьо дӀавуур ву. То есть это как уловка, какой хитрый, наихитрейший ву иза, хитрый из хитрецов ву, милующий, титул йолуш Аллах ву. Вот ты сказал, бесы, вот джинши, шайтӀарши, уж их же как таковое, это научно, их же нету, их же не признают. И Человек верит, что Да, есть. Верит. Я полагаю, вот мне последние несколько месяцев я вот именно паразитологией интересуюсь. И там же есть такие теории, как бы паразиты нас контролируют. Мы, в общем, наше сознание как бы не способно полностью контролировать себя, и процентов 3-5 только мы можем влиять на нашу жизнь, а остальное это привычки и эмоции, чувства, которые паразиты у нас дают, шекар дезар, там, я ум езар, хьагайчу, желание к холодильнику побежать или там, это всё, это они делают. Если ты наперёд как бы задумываешь что-то, и они говорят, он смо ал дин чохь, джино или шайтӀано лерг чу чиш доху, или нашёптывают там цхьа хӀуманаш, что. И говорят, паразиты тоже сообща действуют и на твои желания, и какие-то убеждения, чувства, они влияют вместе, говорят, выделяют какие-то ферменты, и ты получаешь страх, и у тебя граница ментальная, и ты не можешь туда дальше. Если ты задумал наперёд что-то сделать, и они уже чувствуют даже внутри тебя. А их паразитов очень много у нас, даже в печени. Некоторые органы ощущают дефицит, например, меди, металла, там всяких материалов. И со временем человек истощается. Вай юуш йолу яамаш, и там движение, правильное сочетание йоцуш яам, белок или там кислотность, щёлочность. И процесс яц оцу чохь, оцу гай чуьра, оцу нанеш ши, там, паразиташ, чӀогӀа влиять дан бохуш. И перенесённый дуй тӀехь, такой мифологии, цхьа джинаш даш дуй, и там всякие хьадогӀуш. Вайн суна меттара, и там маӀаш йолуш, цӀог долуш, цхьа жин ду, хьадогӀу там. Оказывается, это всё пищевая цепочка. Мы кого-то хаваем, и нас внутри тоже хавают. И что, обмен. ХӀинца аша бехк ца билла, цхьа жима хьалгӀо аша, цхьа грекаш буьйцу, и цхьа хӀума дагадеана чохь. Хьаьжира со, сейчас на днях, я пару дней назад тоже кегош. И хьакарийнера суна и дош, уже коьртачуьра вылететь дина. Короче, греческий маттахь тахис ду иза, тахис. Это древнегреческое, новогреческое прилагательное, которое означает быстрый, скорый. ХӀинца вай олу тӀах аьлла олу. Вот интересно, у греков тахис это тоже быстрый, тӀах аьлла, как бы скоро. Где-то там тоже у нас пересекался, значит, наш язык с греками на каком-то этапе. ТӀах аьлла ву аьлла, аьлла бахьа? Да, да, грекаши тахис ду. Быстрый, скорый, короче. ТӀах аьлла. Ну, вай тӀах аьлла, тахи. Тахи аьлла. Муха аьлла? Дела, боккха палам вай аша вега тӀехаьлла валахь, гӀайла валахь. Инзаре мозгиш запудрить. Султан тахана дика тӀехъяьлла хьо иза, шозза-кхузза хьал иккхина, юха чу иккхи иза. Кхузза ву иза, ИбрахӀим. Дера вац ца мичахь ву. Султан. Хьан гучувойла, мичахь ву? Чё это он? Такие еш санна хета суна. ХӀинца цхьаболу моларчий бу бохуш, иштта хӀумаш дуьйцу цара, иштта научный цхьа знание ца хуьлу цаьргахь, иштта заученный пластинка санна одно и то же, иштта бывает, цхьа проигрывать еш, и цхьа ролик санна, ну, цхьа хӀумаш хуьлу цаьргахь, цхьа знание йолуш хӀума ца хуьлу, цхьанхьа хезний, дийцний, аьллий бохуш. И цаьрга ладоьгӀча, цецвала волу-кх со тӀаьхьарчу хенахь, ца вана, я АллахӀ, цара мичара дийца техь, шайгара дийца хӀуманаш хуьлу церан, цхьа бух боцуш хӀуманаш дуьйцу цара, цхьа. Цаьрга ладоьгӀуш Ӏаш берш, цхьа, и шайн сосуд коьртачуьра заполнять еш, цхьа, фейковые новости санна, цхьа. Суна хьахетарехь, вай нах цхьа на заводские настройки вернуться а дина, с нуля начать дина, заново исследовать деш, иштта дӀавола ца лахь, цхьана платформе тӀера уже прыжок йича, уже они задаток йолуш ю-кх царна уже чуйиллина цхьаболу нах, шайн хьекъал ца тоаре терра. Но это в конечном итоге так и должно было. Всё равно люди должны разобраться в этой системе. Всю вечность под обманом нах латтийна бевр ма бац, нах самаболанца, интернет, информация, свободный доступ, размышлять дан буьйлабелча, нах шайн хье хьабеллабеллачул тӀаьхьа цхьацца ойла хийцала цхьаверг, со цхьанна иштта галвала а кхерам бу. Неизбежно всё равно хӀума дара, просто иштта цхьа момент яьлла еш иштта дара кхунна. Да. ХӀунда аьлча ахь ма аллара, ша дагахьа цхьа. Вай адам более хӀинца цхьа образованный, информированный, уже невозможно это сдержать. Хьалха санна цхьа Султан вег, хи вег цхьа Мухьаммад Сайлахов, хӀунда Лубянский, хи цхьа ваха а хиъна, церан герза а волуш. ХӀинца цхьа баккхий нах буй цхьа, хӀинца цхьа муха эр ду, цхьа технологиш ца йовзуш, цхьа телефонаш, вот царна хӀинца герз воллур ю цаьрга, уже кегийчаьрга не получится всё. Надо будет по-честному себе признаваться и отказываться от всяких мифологических, ложных, пагубных, контрпродуктивных идеологий, я не знаю, там, убеждений и так далее. Да, вот буха ма язъяр, мы можем свою книгу писать, но давайте, суна нормально хета, например. Юха чохь хьеха до-кх ас. Нагахь санна илла-билла вай ваьш нохчийн устоеш цхьа мегаш а йоцуш, цхьа кхетам хьабахьаш балахь, иза цхьа под нас упорядочить бина. Цхьа разница яц, буддисташкара хьаэца. Жугташкара хьаэца, массара жугташ, иштта жугташкара лачкъийна ма дуй иза. Любой чуьнгара хьаэца, любой кхетам хьабеана, и нохчи хӀуманна, оцу нохчи стандартан цо соответствовать дой, нормально, короче. Хьабан мегар ду-кх иза. Тахана оккха дийне кхаччалц вай сформировать йина йолу устоеш, цу юкъе цхьа вай галдоккхуш хӀума децахь, вайна ца товш, суна масийтта хӀума ду оцу юкъахь, суна Дала оьгӀаз ма вой, суна масийтта хӀума ца тов-кх суна оцу юкъахь. Ас хӀинца хьалха-м признавать дан а ца вахара со, но хӀинца уже цхьа мел а голос уже делахь, хӀара-м харц ма ду, хӀара иштта да ма ца догӀу вайга аьлла. Ну, оцу хенахь, оцу заман чохь царна товш хиллехь, тахана вайна-м ца тов, оцу хенахь вайна тевна аьлла а ца хета суна иза. Цкъа юьхь-юьхь бохуш, хьадаьхкина нах ду вай тахана. Вайн цхьа мегаш хӀума хила ма дезара вай цкъа. Вайн ца дитина-кх вай цкъа, и Кавказ вай именно это, цхьа центр бывает, и Персидская империя, турецкий этот, и арабский халифат, российская, вот всё они всегда перетягивали. Каждая власть приходила, уничтожала этих, потом своих там ставили. И вай цхьа чӀогӀа цхьа географически цхьа неудачно меттехь нисделла вай тоже. ХӀокху боху язош цхьацца бу. Со вообще тӀаьхьа ца кхуьу шу нахана. Вроде бы шаьш бусулба дац бохуш, но вы играете по правилам как мусульмане. То есть аль-вара валь-бара бохуш, цо свой-чужой лелаш ду шу. Вроде бы и бусулба дин делахь боьха дин ду, нохчашца догӀуш дац аьлла. И Ӏада а дитина, цхьа цхьа шайн къоман цхьа светский хӀума деза дезаш дара шу, чтобы ваш народ был таким свободным, чтобы кто-то мог сказать там, я христианин, или кто-то мог сказать, я там иудей, или кто-то мог сказать, я родновер. То есть, тӀаккха цу юкъахь хьалха санна цхьа вовшийн цӀел кеча ца гӀерташ, вовшийн дайа ца гӀерташ, цхьа паргӀат цхьаъ къаьмнаш долу, цхьа вовшийн Ӏуьттуш пӀелгаш боцуш, со шиит вай, со суннит вай, хьо иштта ваций, хьо вуьшта ваций бохуш. И хӀума а доцуш, свободный, маьрша, нохчий хила понятеш хила езаш йолу шу, шу хӀун деш ду ваха хиъна, а, хьо, короче, хьо бусулба валахь, хьо нохчий вац, хьо родновер хила веза, хьо хьайн хӀума хила деза, короче, хьо христианин валахь, хьо нохчий вац боху, и бусулбане хӀумаш Ӏад хӀунда ца дуьту аша? Со шух ма цецволу, и цхьа будулаки хӀумаш ма леладе шу чохь чу хишан. Со шуна ваха хиъна, христианство тӀеэца бохуш ма ваций? Со шуьга ваха хиъна, родновере гӀо ю шуна, хӀара тӀеэца бохуш, шуна цхьа а советаш луш, типа, хьовсал, тхо мел чӀогӀа ду бохуш лелаш ма ваций? Если я вот имею право, я защищаю в то, во что я верю. Но шуна ваха хиъна пропагандировать деш со вац. Например, Пхьармато ша родновер ву эр ду, цо и родновер ша ву аьллера аьлла, пропагандировать деш, массаьрга тӀелаца бохуш лелаш ма ваций? То есть са ю бакъо, со керст валахь, керст ву аьлла. Кхетий шу? Со И султан вац, иза христианство чу верзича, нормально, цхьа законный епископ хир вара цунах. Оцу Грузия патриот а волуш да. Лелийнехьара вай къомано иц армянаш санна, вай письменность ша дӀа-Ӏаш отдельно дукха къам хир дара вай будалакаш доцуш. Шу хӀунда дац ам хац суна, иц христианствон реза, иц Ӏарбошна дуьхьал тӀемаш бина хир бацара, вай и меттан суьйлуш санна сразу меттан и тӀе а лаьцна и боьхалла, вай дӀалелар дара хьуна, ала лела. Султан, хьавола, хьавола, цхьа жимма иштта, вай имя ца. О, гибкий хила дезара вай, массанахь, массаьрца а ларош, вай шай. Хила ца деза, вай долу нохчий маьрша, каждый шен бакъ хилар, шайн теша а теша. Ца хила деза будалакаш хила, ца деза вовшийн дай а дойуш. Нохчи хила деза вай, массаьрца а та а товш, массо а лара а даш, шайн хӀума лара а даш, вайна чу дахьаш ша дерг вай. Иза ду-кх коьртаг, иза и хета-кх суна. О, цхьа нехан кхетамаш всё равно цхьа хвал хуьлу цунах. И цхьа сектантский тема чу а кхаьчна. ХӀинца ас со просто 100%, 100% уверенно ву-кх со, хӀинца вай даже христианский кхетам тӀехь вай нохчийн къам иштта чӀагӀделла хилча, например, я не знаю, там, любой цу юкъера, короче, акъида течение, короче, там, манхаж, макъам хуьлу иза. Оцу гӀаскхиш вай поработить, да, цара точно так же, без каких-либо проблем, вообще без каких-либо комплексов, без ничего, точно так же в любой момент, любой христовый поход, как и джихад, иштта вайна юкъа, и юкъа чу а кхуьссина, иштта цу тӀехь хьерадевлла лелар дара-кх вай. ХӀунда аьлча и психологи адамийн, и управлять муха дан деза, иштта и хӀуманаш Ӏамийча, там можно любого епископа, короче, любого, я не знаю, там, понтифика, кого угодно подтянуть и зарядить общество на это. Кхин цхьа цигахь спокойно. Вай оха дуьнен чохь уже заработанный. Или авторитет йолуш ду. Ядерный оружие ма яц хьайн луучунна тӀе хьажош, и тӀетоха йиш йолуш. Цхьа жима къам ма ду вай нохчий. Хьуна хӀу вай нохчий иза гаражка Ӏаш йолу жима къам а, типа, полный массо а агӀора, разные религиозные шайн нах болуш окружить дина Ӏаш вай, цхьа мо хӀума дийр доцуш, цхьа мо куьг Ӏоттар доцуш, карахь ядерный оружие йолуш, цхьа а да вай хьа ца ваьхьаш, ийр дара моьттуш хӀума вац хьо. До мета боккха ма-аллара, чӀогӀа неудачный я, полностью окружённый Ӏаш ду вай. То есть, ахьа ма боххара, маьрша, родноверш долуш вай Ӏалур дацара никогда в жизни, это, ну, Не, ас не то, что родноверш, не, я просто имею в виду и идеология шуй, цаьрца манипулировать дало всё равно, наверное, так, это, вот, и крестовый поход, и движение, уже гуш ю-кх вай на практике, уж хилла, значит, это в любое время, хӀинца хӀара джихад дан ма дацара вообще. Вайна тӀехь просто обкатать дан долийна. Ю бохуш, вайга ма ялори тӀаккха. Вай нохчалле догӀуш дац, уьш боьлханахь бу, уьш Не, со эл буду хаьа, и идеология шуй, и цхьа, как бы хӀара Делера дуна, хӀара хӀун динарг дуна бохуш, цу тӀехь лаьцна цхьа нах а болуш, абсолютно какого бы масти она ни была, какое бы это, любой хӀума точно так же использует. Любом идеологии далуш ма ду, любом. Да, да. Нохчаллаций далур ма ду. Не, не, нохчаллац сложно ду, и потому что цига тӀехь Дела вац. Ты можешь отказаться от этого, ты можешь это оспаривать, а тут тебя как бы Богом пугают, панический атак. ХӀинца, ИбрахӀим, ас цхьа хӀума олу. Хьалхана я гӀазкхаша нохчашна дуьхьал тӀом муха бира? Цигахь ваххабийча бу мирный жительш хьийзош бу, уьш дӀабаха беза вай, и освободить ян еза элира. Украинехь тӀом муха бан бира? Эццахь бандеровцаш бу, мирный жительш хьийзош бу. Нохчалла хьаоьцу родноверш ду вайна дерриге хьалхана. Лулахь хьийзош нах бу, бойуш нах бу, вай кудалла вай. Свободнеца, свободнеца, юкъ эхкхитуьйш. Свободнеца, юкъ. Вай кудалур дара. Иза лулахь хьийзош нах бу. Вайга хӀума а далур дац, вай нохчалла тӀе хьадаьхкичарна дуй, хьайн дай, ваьрий дайш орам тӀе хьавеъчарна, хӀума а ца оьшу. Ал валийта сих волун со. Аьлла дукха аьлла, кху чохь христианца проповедовать. Сих мало, сих мало, хӀума дац, вист хилийта, шен цхьа кхетам ма бу. Хьа аьлли, ты потом, ты тоже выскажешь своё мнение. Вист хила. Волуш долуш дац, ладоьгӀуш уже ахса. Бехк ма бе, вист ма хила, вист хила. ХӀара хӀун ю? О, Господи, помилуй! Валвечу иза из пальца высосать любойчунга создать делуш дуй. Так, цигахь. ХӀинца вай кхетамца муха ду, Дела иштта хила веза, вуьшта хила веза, маршо хила еза, нах хьийзабар ца беза, тӀекхийдар ца деза, хьовсал хьенех догахь хьийзош нах бу, вай лулахо бу, уьш царна гӀо дан деза, а иза тӀом вайга ма бало. Любой идеологи цийний. Иза цхьаъ ду, шолгӀа делахь, со сиххинца ара волу шуна аьлларг ала а ваьлла. ХӀокху чохь болу, хӀинца вай нохчаша, бусалба дин Ӏаддитина болу, шаьш маьрша ду бохуш лелаш болу нах бац, шайн луъург лелош, боьхалла лелош лелаш болу. Главное, Делахь ма тера дуьйцу хабарш. Бусалба вежарий ма чӀогӀа тера ду шу, да? Шу христиан, шу бусалба нах цхьаъ ду шу дерг. Шу дац шу дуьйцуш, ас вуьшта буьйцуш цхьа отдельно кхин нах бу шуна. Шу дац шу, шайн тӀе ма лацалашне. ХӀокху чу боху, например, хьо христианин, хьо сказкашах теша веза, родноверие ближе, хӀара дай, хьан мега тӀаккха, хӀинца Дела верховный бог ву, цуьнан йоӀ ю, цуьнан кӀант ву, хӀара ду бохуша, шорта примерно багийш бу цу юкъахь. То есть иза, как вы видите, самый истинный, самый бакъдолуш цӀена хӀума ду, а типа цхьаъ Деле волуша, цуьнан кӀант хила бохуш долу хӀума, иза типа в двух ипостасях, трёх ипостасях бохуш объясняться деш долу хӀума ша, иза типа сказка ю, а шорта багийш болу сказка, иза кхин сказка ю, и ну только и более правдоподобный сказка ю. То есть кто определяет, кто что сказка? Это называется вера. Человек верит в то, что его душе угодно. То есть цуьнан даго къобал деш долу хӀуманех тешаш ву и, кхетий шу. Нагахь санна и цуьнан даго къобал деш долу хӀума кхечу стагана зе деш далахь, цунна чу а оьхуш, цунна зуда хьийзор йолуш и валахь, цунна беран тӀе и гӀертар волуш валахь, и хӀума вайна оьшуш дац. То есть со нохчи ву в первую очередь. Нагахь санна суна керста дин ву, со нохчи волчуьра дӀа а ваьккхина, суна цхьа иудей хила, цхьа гӀазкхичунах, кхечунах тера хила соьга бохуш далахьара, суна хӀара дин оьшур дацара. Кхетий шу? Так что суна и цхьа критикаш я, со чохь зударий санна цхьа эладиташ дуьйша, хуш ду, шо лах чохь язлуш болчаьрга боху ас. ИбрахӀим, хьоьга а ца боху, Ганнибале а ца боху шуьга, цхьаьгга а ца боху шуьга, ас хӀума а ца боху шуьга, шуна критик еш вац со. Ца бахара, оха чохь бошбал боху, хьо ца Мнение принято теперь. Да, принято мнение. Ас соьга, ас оха чохь вай нохчий, вай нохчочул и орамахь хаьдда болу нах буй нохчий, юхаберза дохку тхо, хьо хьа а вина, юкъа хьайнаг чу етташ ву хьай религи. Вера и религи цхьа хӀумаш дац уьш. Кхетий хьо дукха ван. И христианский религи несколько веков подряд во имя Бога, во имя Христа Иисуса бохуш нах бу шен гӀурт дӀабина нах бу уьш, уьш тахана миролюбивый хилахь, это не заслуга христианской религии. Со валите ахьа? Хьоьга ца доху хьуна тхойн, со вали? Метис Франция вайца промышленная революция, царица от политики, церковь дӀа а яьккхина, зубы ей сломали, вот поставили на место. Цундела тахана тише воды, ниже травы бу уьш нах. Хьо дукха ван. Ты нам из одной клетки предлагаешь в другую клетку перейти. А вайн и дац тахана уьш, тахана вайн нохчалла юй, нохчалла чохь ю адамалла а ду хьуна, нах безар ду хьуна, нах ларам хилар ду хьуна. Массо а ду иза нохчалла чохь. Зачем тебе христианское, когда у тебя есть своё нохчалла? Хьо дукха вахарг шу, и хӀуманах ца кхета шу, нах ма тамча нах. А хӀун дуьйцу доцург? Да, ты завуалированно тут предлагаешь нам христианами стать. И цхьа хӀума ду, христианаш, католикаш бу, протестанташ бу, кого ты мне предлагаешь, католиком стать или протестантом? Не, нам не подходит христианство. Или я должен православным быть, по-твоему? Мы уже пережили это. Аш вовшах хӀинца перебивать, да, автоматически перекреститься, док. Хьоьга ладугӀуш Ӏийна со, юкъ тхо вистхилийта. Ца оьшу тхуна христианство, ца оьшу мусульманство, ца оьшу тхуна тхан нохчалла езар, аша Ӏаддитчахьана шу нах дуй, юкъа а ца гӀерташ. Суна тӀе тенда кхийсалуш ву хьоьга, ас бохуш хӀума а дац, ас хьан цӀе а ца яьккхина, шуьга цхьаьнгге хӀума а ца боху. Шуьга цхьа а дин тӀе эца а ца. Тахана вина ма вай со, я же не умею между строками. Ахь балаболить деш гӀуллакх получается, доцург дуьйцуш, да, доцург. Гайта ас мичахь хӀу аьлла. Ас шуьга дин тӀе эца аьлла, цхьа метте гайта, ца гайта, пуьчу буч ву кхо. Нохчи вац кхо. Христианство хӀу ду, хьалица? Мила ву христианин, мила ву? Майя чуч собур де. Христианин. Хоч ву со? 2,5 миллиарда. Не, сон бокъал хаа лууш ву со. Мила ву христиан? Христиан шен кӀелахийшан церан пособиш лууш, царна лиет нохчи ду тхо шен цӀа а ван машу яхийша, кхо чохь делха а ца доьлхуш. Ву хьадийца, христиан, Европа, 6 миллион стаг ваьвина вовшах лийча, католикаш, протестант вовшах лийча. Десятки миллионов людей положили. И обе стороны кричали: «Во имя Иисуса Христа!» Там бусулба му бу Аллаху Акбар бохуш. Христианство шизофрения ю. Шизофрения, ислам шизофрения. Политика. Причём здесь христианство как религия? Если они убивали в крестовых походах. Чуть, моя, вот брат, тоже дайте слово. Просто ответить, не? Этому, вы епископ? Нохчичо, нохчичо бусулба дин бахьана вуьйш хилча, нохчи хуьлий, нохчалла юй. Собар де, христианаш нах ца баян ба. Святой отец, чу веана цхьа жима грехи иш, фу. Ой, 30% вайн народ дайнаш муьлш. Христианство ю. Ах миллион нохчи вийнарг мила? Я хочу исповедаться. Вот этот гибрид фор, вы можете грехи отпустить? Бисмилля. Да. Ибрахим, хьайн пособи луш болчаьрга хӀунда ца олу, иштта доккхачохь ца дуьйцуш? На какую тему общаться? Я просто не понимал, как на русском общаются. Церк, цхьа, ахь вообще, цхьа, как будто больше, цхьа будулаек йолуш санна ма дуьйцу, церк. Исламо нохчи баян ба. 400. Почти ах миллион ца кхочуш нохчи баяна ша. ГӀаскхи христианаш бу. Шу ваххабит ду боху. Шу дац инзит ваххабит? ГӀаскхи христианаш дац. Вай всё время байинарш христианаш бу, хьан хӀун дийцина? Имперский гӀаскхи бу уьш, вай нохчи байинарш, шовинисташ бу, цара байина. Да, да, это тут нет какая проблема. Не надо тут сову на глобус натягивать. Да, да. Нохчи хьийза беш, дӀа а буьгуш, етта а еш, ваххабиташ ду боху, шайн нохчашна тӀехь таӀзар деш дерш шу ду, шу нохчи, да? Ваххабиташ цхьа вийна, кхо-виъ саг вийна, а христианаш ах миллион. Не, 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 не. Свобода. Ты кто такой, нахуй, приказ? Мы у себя дома сами, хьо дӀаваьллий тхо, чу дӀа, всё, хьо бохуш ма дац. Что тебя гложет сейчас, сегодня? ДӀа ма ваьлла хьо, всё, успокойся, вайн. Бу хьо отделе бобеш ву. Со нохчи ву, со нохчи ву, бусулба вац, христианин вац, иудист вац, буддист вац, чеченец, нохчо ву со. Я не меняю шила на мыло. Шила на мыло я не меняю. Хьо нохчи ву бахьа, а Не, не, смотри, смотри, вы щас от темы ушли. Хьо та голос как гину, кху чохь со своим голосом. А что за тема-то была, вы И лицом, и с голосом, бобеш ву. Фриман говорит, что христианство — это мирная религия. Христианство мирная религия, ну. Христианство, нас всё время убивали христиане. Свободе, нас христиане не, я щас всем буду микрофон, я щас всем буду Как в Коране написано? Так, В Коране как тормозите. написано? Все тормозите. Алло, ты тоже, святой отец, подожди. Смотри, христиане нас не убивали, нас убивали русские. Христиане они, мусульмане, басурмане, я не знаю, там, католики, буддисты, хренисты. Вообще по барабану. Нас вот всю дорогу вот эти вот убивали. А христиане, они христиан христианину рознь. Точно так же и о всех других можно там конфессиях и так далее сказать. Поэтому вот эти вот подмена понятий, её не делайте. До русских нас убивали другие. Потом тут один говорит, что типа нас христиане убивают, другой говорит мусульмане. Нас мусульмане, которые там исполняют приказы русских, их мусульман, вон кто это 1600 мечетей там построил? Алло, тут не надо всё переворачивать с ног на голову. Они же нас не во имя Христа убивали, Мы тут не будулаки, чтобы одни всех мазать одним, да, там эти чёрные, эти белые какие-то, вы все сюда становитесь, вы сюда. Нет, у нас нужно всё правильно, правильным органом, правильным местом это всё разбирать и воспринимать. Проводить анализ ситуации, а не так, чтобы эти вот такие там по конфессиям всех разделять. Когда мне начали упоминать, вот, что христиане убивали и так далее, чтоб он понял эту, ну, уловил эту суть. Мусульмане, чеченцы выполняют приказы, команды там. Там мусульмане, там никакой не мусульмане. Там эти люди, им построили 1600 мечетей, и христиане им, если мы говорим о христианах, об этом, я не согласен. Я говорю, что русские построили 1600 мечетей, и через ислам дебилизируют, короче, облапошивают и вот так заставляют там на джихад идти в Украину, войско Иисуса, алейхиссалям, создают. Потом сюда, в Европу, ещё закидывают это всё дерьмо. Вот так это работает. А религия, это как раз таки, религия, это как раз таки является очень таким удачным рабочим инструментом, да, вот в руках ублюдков. Без разницы, христианство, мусульманство, всё что угодно, его можно вот человека довести до того, да, потому что, как мы щас раньше говорили, у нас опыт уже есть. Опыт там крестовых походов, это то же самое будулачество, которое можно манипулировать до бесконечности. Поэтому вот эта тема, её... Можно вопрос тебе? Мы, смотри, мы имеем, ты тоже имеешь право, да, там, высказывать своё мнение, там, другие, там, будулаки какие-то, пятые, десятые. Просто мы как бы дискутируем здесь, да. Я, например, вот у меня, если спрашивать мнение, я вообще противник, чтобы щас, чтобы мы здесь пытались шило на мыло менять. Абсолютно никакой, как полностью контрпродуктивно и пагубно для нашего народа. А так, что ты там чё-то там себе, для себя где-то изучаешь, это не проблема. Но здесь как бы пропагандировать или способствовать тому, чтобы из одной крайности в другую люди прыгали, это я на это не подписываюсь. Я всё. Коротко промоделируйте ситуацию. Русские, они же по сути своей не во имя Христа на нас нападают даже. Они же за идеологию, русизм там, у них политика такая. До них Конечно, это всё политика. Ну, при чём здесь религия? Да, это христианство, это сама по себе мирная религия, там они... Да, я, он внизу, который пишет, Ибрагим, да, вы бы давно известно, что вы работаете на какая Кадырова, Кадырка, ты чё ты здесь пишешь, Кадырова работаете? Твоя Кадыра на бутылке сидит, и его папа в космос отправили на стадионе, его хозяева. Какая Кадыра? Чё ты там пишешь, Кадыра, Кадыра? Чё такое Кадыра? Он из курятника достали его пахана, его из курятника откуда-то достали, короче, из них пуп земли там сделали. Никакое не Кадыра там. Кадыра там вот это вот русский мир, который сзади стоит. Вот она, Кадыра. Не надо здесь подмена понятий Кадыра, Мадыра. Это, смотри, цхьа вацахь чохь до русские христианство убивали боху. Хьажа на. Ма вен ахьа со перебить, ас давай ещё са хьайса деш, ахьа со перебивать. ХӀунда веш хӀу чохь? Да, веш хӀу со перебивать, но гуш ма дай со чохь дукха. Вукх на аса гуш вар со. До русские нас не убивали, христианство дац цара. Русский нам не приходил, чтобы мы христианами становились. Русский не говорит, что это христианская земля. Это русская, российская земля была. Что вы? Ибрахим, на, давай мы году кочури. И вообще, Ну, не знаю, ша. Ой, душе ты остался мусульманином, так же перебиваешь. Не знаю, я вот перебиваешь, а не я тебя. На, что, тхуна христианство ца оьшу, тхуна бусалба нах, тхайн нохчийн орам юхадеза гӀерташ нах ду тхо. Не нужно нам тут проповедовать. Ты ушёл, нашёл свою веру. Дала аьтту бойла, Дала дукха вахойла, живи. Про войну поясню ребятам. Про войну поясняю. Русские на Кавказ не приходили, чтобы нас христианами делать. Они пришли забрать у нас землю, забрали и назвали её русская земля, российская. Сам русский чу олуш хезна, что это христианская земля. Не надо тут тень на плетень наводить. Критикуешь, предлагай. Ты предлагаешь быть Фриман, а хӀун боху, бах, хӀун юьйцу? Что ты хочешь? Я тебе раз говорю, что ты христианство оставил. Я разве тебе говорю, что ты должен чеченцем быть, а своего мама цабо? Ты пришёл тут проповедовать. Перебиваться, бусулбанех тактик использовать еш. Ай, сахь да, бусулбанех тактик использовать еш. Для меня твоя лабуда христианская, что мусульманская лабуда, это одно и то же, хьо дукха вахарг. Так же должно быть для каждого чеченца, что шумерская мифология, это единобожие, йина, а дуьне дуй уже 2000 лет, а дуьне хьедош, леш ду, что религия, что ю чохь болу нах. Не даёте людям жить нормально, по совести. Ши бе вистхила бакъо яц, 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 яц. Сейчас для тебя ты должен слушать. ХӀинца тхоьга ладугӀуш Ӏийна тхо чохь. Вац, со маситтаг вистхилла-кх соьга ца олийча. Со вистхилийта хьо. Хьо ма чӀогӀа новкъа де ас, нохчи хила аьлча хьайга. Оцу гӀиллакхехь хьоьга собар де, со вистхилийта, перебивать ма ве бохуш, со хьуна. Давай, жаловаться а ца деш, ала, олуш дерг ала, вала хӀинца. Со чу ваьллачу хенахь, хӀо чохь цхьа пайда мел боцу хӀумаш язъеш бухахь нах бара. Ас сайга язъеш болчу нахана ответить дина. То есть со чу пхьарматийна хаьа шуна, со цкъа а чу вуьйцуш цхьана эфирехь, цхьа христианство тӀелаций, христианство чӀогӀа ехар дай бохуш, со цхьаьна лелаш вац, ас основном любой эфиршкахь дуьйцуш дерг бусулба дин бен, нохчалла бен, кхин цхьа а хӀума дац. Ас дуккха а массаьрга аьлларг санна суна, керста дино нохчалла тӀехь тоттучелхьара, ас керста дин тӀеэцна а дацара, суна сайн нохчалла важнее ю. Со бусулба дин Ӏад ма дитина сразу керста хила ма вац. Со бусулба дин Ӏадитанчу хенахь атеист вара, юха агностик вара, юха деист вара, юха родноверие изучать деш, цунах самукъадала лелаш вара. Со сразу же, аша ма аллара, там, с одной бочки в другую. Следующий Милонаг ю. Ибрахим, со и цо, со вул ма вел сразу перебивать дош. Суна просто хаза ца хета хӀун ду, со чохь просто сайна тӀекхуллуш долу хӀума дай, цунах ас со защитить вина аьлла, жоп делла аьлла, тойзанца хьала а ваьлла, тхуна пропагандировать ма де, тхуна хьан дин оьшуш дац боху. Ас хьоьга тойзан хьо нохчи валахьа, хьо нохчалла вуьйцуш валахьа, суна хьан гайта боху, сан цхьа дош гайта, ас хьуна христианство тӀеэца бохуша, навязать дина, хӀо чохь. Эй, ца аьлла, ай, дац хьоьга дуьйцург, и ала ахь оьшуш дац. Когда ты ведёшь сравнительные дискуссии, говоря, что ислам такой-то, а потом христианство лучше это, ты уже косвенно проповедуешь христианство. Вот дукха, говорит, один ма дац. Мы все прекрасно можем между интонациями читать информацию. И ду ас хьоьга боху. Нет доказательства своим словам, лучше молчать. То есть, то нохчи во. Цхьана хеза суна хӀумаш. А где твои доказательства, боху? Ты же не воздух гоняешь, ты же нохчо. Ты должен своим словам соответствовать. Дика ду, забудь про меня, игнор хӀоттае суна, дика ду, забудь, нету меня. Игнор, всё, просто суна тӀе хӀума ма кхолла боху, суна пич боцуш. Со цхьана а метта ца лело христианство тӀелаца бохуш, цхьана а нохчийн группаш чу. Со чу, хӀо чохь маьрша нохчий болу дера, со сан чу а ваьлла, шуьга вистхуьлуш вара. Со чохь сайн мнение ала йиш йоцуш валахь, хӀара цхьа а маьрша группа яц, лер нохчийн группа яц, нохчийн маьрша къам ду шайн мнение высказать йиш йолуш. Высказывать мнение одно, проповедовать его тӀаккха другое. Суна хьан родноверие ма йийца, получается. Риман, тхо хӀокху чохь буьйсанна, дийнахьа дӀа а ца доьшу, и вайн нохчалла чуьра арабевлла нах буй, орам шайн дайша, орамаш хаьдда нах, уьш юхаберзо муха бийр бара те? Уьш метта муха балур бара те, ала а ца витахь, вот видишь? Уьш метта муха богӀур бара те, царна тӀехь болх беш догӀуш ду. Хьо юкъало хьа а веана, оцу Ӏайша христианство кхинаг хьайнаг дуьйцу ахь. Хьайн опыт, окей, это твой опыт, но тхайнаг а, тхан объективнамаш ду кху чохь лелош дерг, дуьйцуш дерг. И ду хьоьга бохург. Ма йийца хьайн христианство, ма йийца. Мы хотим от этой одной лабуды избавиться. Юкъало христианство тхуна уьш ма яц, так что е. КъинтӀера долашний, суна шуна оццул дагабаам бийр бу халкъе. Хаза нохчийн хӀумаш дийца, так христианство отдает. Зачем мне наша, зачем мне знать твой опыт христианства, если ты... Мне не интересно знать, что ты там нашёл в этом христианстве. Хьуна иштта моьттина аса проповедовать деш ду, а у тебя даже нет доказательства своим словам, просто дуьйцуш ву. А где ваши доказательства, бай? ШолгӀа делахь, ас динчул эхал ах ца дина хьайн къомана дика. Хьо просто чу хиъна, дийнахь буса хабар дуьйцуш хиларх. Лергаш дӀакъовлуш, лергаш дӀакъовлуш, цхьа бахна. Рима, ты сейчас собираешься со мной яйцами мериться тут? Меришься яйцами. Тогда молчи, молчи, не начинай. Дийнахь буса цхьа къаьда деш ду бо, а эхал ах ца дина, ас дина, кхетий хьо? Со иза Telegram чохь дуьйна кхо-диъ шо ду и бусулба дин дуьйцуш, дукхахболу нах соьца связи буьйцуш, Дела реза хила бохуш. Со чохь вевзаш дукха хан ю, суна хьо первый раз гуш ву, хьо накъост. То есть это ты меришься яйцами. Если ты начал эту войну, я продолжу её. Кхетий хьо, аса эр ду тӀаккха. Со вац цу чохь просто так шоп лоькхуш Ӏаш. Со керст хиларх, это не означает, что со керст дин дуьйцуш, массарна навязывать деш лелаш ву. Со сайн дог-ойла ю. Я всегда говорю, что христианство — это моя вера, я верю в это. Я никому не пытаюсь доказать, что Иисус типа Бог или что всё. Если суна тӀе а веана цхьамма или метта эфир чохь цхьамма доказывать дан гӀертахь, связанный с моей религией, сан цунга и ответить дан бакъо ю, потому что он нападает. Шуьга чу а веана цхьамма родноверин реза воцуш цхьамма алахь, шу бакъо ю и ала. Со чохь цхьана христианство проповедовать деш лелаш вац, ю, тӀаккха бохуш цхьана чохь лелаш вац. Шу ма дай родноверие видео шу, канал шу, шайн Ӏаш, шу цхьана чу а веана, родноверие ма лелий бохуш, шу критиковать деш ву со. Ас даим олуш дерг вай нохчийн къам светский мышление йолуш хила дезаш къам ду олу ас, хӀунда аьлча стадный мышление хила ца еза вай. Вай маьрша хила деза. Каждый верит во что он хочет, главное, чтобы это не мешало твоему соседу. Нохчашца цӀена христианство тӀелоцур дац. Хьайн луъург дийций шу кхахь дац. Хьайн ма луъу дийцахь христианство, цхьаммо тӀелоцур дац. Хила магитан. Вай дохуш дац вообще. Ну, хьайн ма луъу дийца. Нохчашца цӀа бусалба дин тӀе а ца лаьцна, хьуна иштта даьллачунна дара, хьуна бохург дийца. Вай бусалба дин ца лаьцна, тюркский суфизм лелийна вай нохчаша. Бусалба дин ма дац. И христианствон ле ма лелаш кху чохь. Бехк ма билла. Султан вуй панкиси. Селан дара, по-моему. Цхьа гуьржи хьан чу вела кху чу, дац? О, привет, братья чеченцы, туда-сюда, вистхуьлуш. Султан нух цунна гуьржийн маттахь бухахь яздеш, они против христианства бохуш. Полностью ещё раз повторюсь, что у каждого своё личное мнение, каждый выбирает религию сам. Ребят, ну, вот как ты нам Кхетайо, кхетайо, тойзан, короче. Цундела опасно ду, джихадисташ буй. Ибрахим, кхин цхьа, а кхин цхьа тидам бина, испанский султан и христианин бӀозза ближе ву хьуна, чем ты как чеченец. И хаьий хьуна? И ду хьуна уггар хазнарг. Оха дуьнен тӀехь любой кефир вуй, любой кефирен подлиза хьокхур ю кхунна цара, просто нохчаш, нохчалла дуй, цуьнца тӀом бича. Жуьгтий таггахь ганехь тоьлашний некъа тӀера, некъа юкъера дӀатетталашний бохуш болчара ближе муха хуьлу и? Хула, нохчи царна юкъе дӀахӀуттий, христианина мо бусалба стаге барт хир бу хьуна. Нохчи юххе дӀахӀотта. Христиани нохчичун барт хир бу, бусалба стаге-м хир бац барт нохчичунций или Ой, христианций. Ой, султан панкиси ву тхуна метта, масал ду хьуна. Живой. Зуда хьоькхуш, мотт хьоькхуш ву-кх, бусалба а волуш, иштта. Не знаю, хӀун хьоькхуш ву. В любом случае. Керстанех, уьш друзьяш эцна, шу лелаш делахь, шу царах ду шуна боху. Дукха хан юй ахь кефирский дин тӀелаьцна? Ю. Со бусалба. Это на этот раз железобетонно это или как? Железобетонно. Мегар ду. Так. Олуш цхьа хӀума ду-кх ца ваьшшаг тӀедогӀу олий. ИбрахӀим, хьо шуллани дукха чӀогӀа ца вевзаш къамел до. Дела. В аду, в аду будешь гореть. Ещё этого, грешник, блин, не побойся Бога. Ещё покайся, грешник, покайся. Библия чуьра цхьа аят ду иза, дуй ахь аьлларг? бусулба нах санна цхьа иштта нанна детташ аяташ ца доьшу. Хьайгара хӀумаш доьшу хьо, еретик ву. Олуш ду, нохчийчуьра, нохчаша олуш долу хӀума Библичуьра хӀунда хуьлуш ду, хӀун вичу? А мила ву аьлла хатта мегар дарий хьоьга иштта? Лютеранин ву, баптист ву, е православный ву, е католик ву? Любой саг тӀевеача, хьо мила ву аьлча, со нохчи ву, хьо хӀун дин леладеш ву, со нохчи дин леладеш ву со аьлча, дӀа ца дала вай, окху дуьнен чохь уже дӀагӀуьттина къам дац вай. И хета суна, Вай и ца алийта, вай христианаш бу оха нах, буддисташ дийр бу оха нах. Тама дац, со нохчи ву аьлча, бала бац, со хьайнах деш, хьайнах деш. Кху нахана хӀун ца тоьа, ца кхета со, вот что тебе не хватает, и нохчи хӀуманна юкъахь. Я гӀиллакх дац вайгахь, я оьздангалла дац вайгахь, я юкъаметтиг лелор дац вайн юкъахь, я не знаю, ма дер дац, меттиг велча, вежарт ялсман кхаьча. Фриман, шу Библи масийтта ма ду, цхьа тера ма дац шу иза. И надежда, массери чисто, короче, на уровне верования мы Ибрахим, это же не ислам, типа, христианство, цӀог муцӀан дан дези, ваш хӀу дан дези, вукху муха вези бохуш. Полностью как араб, хьо муха Ӏа веза, муха ваха веза, ма дац Ӏамбеш. Там именно духовные моменты, вера в Бога, а не как жить. То есть суна сан нохчо къомо, сан нохчалла елла, суна дог-ойла елла. Христианство — это моя вера, а сама моя жизнь, то есть нохчалла, я её не отрицаю, я не отвергаю. Иза эларши, бахарши, кхин цхьа, точно так же, цу тӀе дӀатӀегӀур ма вуй вайша. Иза ради интереса. Библи дешийра се. Библи дешийра се, ради интереса. Адамал ю хьалани, къинхетамал ю, оьздангалла ю, яхь ю, юьхь ю. Вот эти, например, бусулба динехь ма ю иза, дукха. Иштта хаза ма дийцина и тхуна дуьйцуш, хьо, ты чё думаешь, мы здесь первоклашки, что ли? Христианстве. Нохчалла юкъа даг. Хьадуьйцу хенахь, собар де ца, собар де, собар де. Хьо мила ву аьлла, католик вуй хьо, я мила ву? Дукха дика гуш ма ву, Ибрахим, со мила ву, зене хьо мила ву, суна ца хаьа, ты католик, православный, лютеранин, ты какой у тебя акъида? Хариджи вуй, хариджи. Собар де, хьан акъида хӀун ю? Хаваридж. А, всё, всё, гина, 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 крест гуш ду суна. Православный ву. Окей, католикаш муьлш бу? Мича вогӀу? Микрофон летта яц хьуна. Да, со цу христианство йийца веана вац, со тойзанца ца магийтина. Ну, гон, иштта цу тӀе тӀе ма тӀевогӀур ма ву вайша. ЖӀар хӀоттийна, хьан веана хилча хьоьга? Баптистшин фу до вай, католикшин фу до вай тӀаккха, хӀинца хьо православный хилча, церан хӀун дуьйцуш ду? Церан къа мича дагӀа деза? Со защитить вича, со христианство навязывать. Церан дуьйцуш долу, церан папа римскийши, церан понтификши, церан католикосши, церан къа мича дагӀа деза? ХӀинца хьо хьайниг самый нийса ду-кх дуй цу юкъахь? Хьажа, Ибрахим, щас я тебе кое-что объясню. ХӀокху комментарий чохь нагахь санна со вынудить ву про христианство рассказать хьалахь. Ас и рассказать дича, придёт человек по типу как Тойзен или кто-то ещё и будет меня критиковать, хьуна хьайн дин ма дийца бохуш. Не, я тебе просто, я тебе вот то, что, смотри, я тебе не вопрос задаю, я тебе не задаю вопроса, я тебе как бы риторически. Двойные стандарты и лицемерие. Тойзен, Самуэл, а удеш уьжин Ӏаш. Риторический вопрос, это риторическое, это констатация фактов. Ты понимаешь, ты сейчас мне говорил, что христианство чохь къинхетам бу, хӀунда аьлча чӀогӀа духовность ю, чӀогӀа сийна цӀе ю. А католикаш боху мича дагӀа деза тӀаккха? А баптисташ, багтисташ, оцу цхьана нохчийчун ден цхьа прикол вара, багтист олар. Оцу багтисташ, оцу багтисташна фу дан деза вай? Я просто тебе не вопрос задаю, это риторически, понимаешь? То есть ахь дуьйцуш дерг дуй, это одно из каких-то мнений, понимаешь? Из, короче, Из одной крайности в другую ма ду хӀара. Кхайна кхуза епископ вогӀур ву вайн, хӀунда аьлча крестовый поход чу еза вай, хӀунда аьлча еза вай, иштта юха байла хуьлу цунах хӀара миска къам дуй, жима къам. Цунна юха байла хуьлу, хӀара кхетам ша бахьи, Ӏовдал дохкий, хӀунда хӀокхунах теша, Альбураках теша, Дом на курьих ножках теша. Ӏаддита къам. Яра къам ма Ӏаддита, цхьа жима кхетам чу дайтира, шен Дела дагахь а волуш, шен нийса новкъа дӀадахийта дита дезара, понимаешь? И христианин гӀоле ву-кх шул а, ИбрахӀим, и шул иттаза гӀоле ву-кх и наваст. ДӀавало хьо, дӀайогӀа хьо, кху чу муха веана а хаьа суна цуьнца на пару. Комментарий. Кегий бераш долуш санна кху чу, будто бы. Уже давно и шадерг схавать дина кху чохь вообще къанделла акулаш ма ду кху чохь, аш любой дӀакхоллур волуш. Акула буй суна дукха дика хууш дара, хьуна дукха хан яра суна. Просто букъ китовый бег бац, и букъ нун буй, нун акула волуш. Оц биъ ган бац хьо доца хьадишка бег. ХӀа, хӀа, нун буй, до, Иона вуй, короче, и дӀакхаьннарг бу со. Йо, выплюнуть вира аса, до, легашкахула чу вахийтинера Аллахьа знамение хилла Христосе. Легашкахула чу ваханера Иона. Короче, ИбрахӀим, къинтӀера довла соьгара ца там хилехьа, шу массерий Дала аьтту бойла, шуна цхьа а навязывать дан со чу веана вацара. Цхьа а кхуза навязывать дар дац, аш дискутировать ца до. Ты хьо гена ца ваьлла хьуна оцу будулайча, просто и дӀабаха со. Цхьа ничего не изменилось у тебя. Самое главное, бусулба дин Ӏаддитан, нохчалла бохуша, и бусулба нахал хужал елчарна. Ца оьшу бусулба дина ма дита, ма дита бусулба дина, хьайна Ӏаддитан просто, хьайра а ца вуьйлуш. Хьо илла а, билла а, короче, иштта ламаз дан гӀерташ вуй хьо, хьайн ламаз деш, хьайн под овля косить деш, просто хьайра ма ваьлла. Илла а, билла а иштта цхьанна корта ца тоьхча, цхьанна цхьа духовный, цхьа хӀума ца лелича, хьо Ӏалуш вац, иза хьоьга хӀума а ма ца баха. Просто хьайра а яьлли, ша дерг хӀун а динарг, левый тӀулг хьакхий, правый ког хӀокхуза баккхий, хӀун а дина зудчунца дӀавижий, хьавижий, кафиршна хӀун а динарг, дай жуьгтий мостагӀий юй, хӀара хӀун а динарг юй, войска Иисуса дуй, бохуш, вообще Ӏовдал яьлли полностью. Манипулируемый, управляемый дебил ма хила, просто нормально. КӀай дерг, Ӏаьржа дерг къаста а луш, адам хила. Цхьа хӀума юьйцуш вуй хьуна, тӀеэцна гуш юй хьуна цхьа дебил, цхьа хӀун яц, цхьа туьйранаш дуьйцуш, хӀун яц динарг дуй, Христос хьавеарий, цхьа хӀун яц, Альбурак весарий, леша лелаш вуй оцу цӀийнан тӀехь бохуш. Сразу просто, как бы, цхьа цивилизованный, хьекъале сага а хили, иштта приход а тухий дӀадерзаде, всё. Иштта хила дезаш ду адам. Цхьа берийн ловзаргаш ца лелош. Кхуза йош чу муха богӀу а ца хаьа, кхуза цу тӀе даьллехь бац. Как будто бы вай кхуза вай цхьа христосовчун призывать деш буй, цхьа хӀун а динарг дуй бохуш. Дац шуна, цхьа Христоси, я шуьга цхьана мо жуьгти хилли, я буддисташ хилли, цхьана дас ца баха кхуза. Наоборот, хьекъале а хили, оцунна тӀехула хила везаш ву хьо мел долу хӀуманна тӀехула иштта хьала а ваьлла, трон тӀе хьала а ваьлла, тӀе а диллина иштта. Олий цунах, я муха олу цунах? Как бы, цу тӀе а хиъна, хьала а ваьлла, цу тӀехь ву хьо. Хьо ву контролировать деш, так, хӀара хӀун ду, хӀара хӀун базар ю кхара юьйцуш, догӀар я хӀун базар ю, хӀара хӀун ю, оккхузар я цхьа жима, цхьа какой-то, цхьа духовный, цхьа какой-то, цхьа нахана цхьа пайда бахьаш, цхьа хаза, цхьа къинхетам беш, иштта цхьа хӀума ду, так. Да, это, короче, чё-то можно, нормально, хаза, короче. Хьажал, догӀа дерг хӀун ду? Ага, догӀа цхьа технологи шу нех. О, это нормально. ДогӀа хӀун ю? А, архитектура полезная какая-то. Давай, это нам тоже пойдёт. Яр хӀун ю, короче, цхьа. Иштта цхьа хила везаш ву цу тӀехула. Хьанна цу кӀела а ваьлла, иштта дац, хьо ма ела, короче, хьо муха иштта. Хьо иштта дуьхьал хир вара, ва муха хьо иштта шу Делах бевлла, ва цхьа хӀун адам, мин адам вахуш. Иштта цунах ма ловзийта вай. Хаза иштта хьекъале Дела вуй хьан даг чохь. ЧӀогӀа, кхин а чӀогӀа чӀагӀве иза. Всё, Дела ву, Дела кара а ду хӀара, короче. Хаза ойла а еш, иштта наггахь дац, цуьнан кхолламан, кхечун иштта. Цуьнан чӀогӀаллан, цуьнан вазаллан, короче, иштта. Адамаш окху дуьнен чохь придумать дина дуккха хӀумаш ду. Массарехь кхера а велла, теша волавеллаш саг ша он себе места не находит. Надо просто человеком быть. Да, чу яьн цхьа Антон яц, бля, цхьа. Яхка эл, короче, цхьа Антон на ялин, кху чу Антон ялуш. Бля, цхьа. Хунтишка, бля, цхьа хуй, цхьа тушпенский. Цхьа чу яьн, и йиснера хӀинца, вы хӀун яьдин, во имя Христоса, вы теперь цхьа хӀун яьдин. ХӀинца кхузахь дешаш цхьа уьстагӀий ду-кх, бӀа, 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 короче. Кхин цхьа хьан чу яьн богар. Цхьаммо, короче, хӀинцалц лелош ю, хӀинца кхин цхьа, да, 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 мы, короче, бӀа, куда нам идти бохуш. Цхьа какой-то цхьа хреношка, цхьа Колян, бля, чу яьлла цо, цхьа хӀун яьдин, ноги во имя Отца и Сына. ДӀаяьлла, дӀаяьлла вообще, бля. Лаптёжник, бля. Оццул цхьа атта хетира, да, цхьа кхуза цхьа ваха а ховш, цхьа разный, цхьа вана Христос. Вуй, хьайна цхьа метте волна Христос. Христос ши, ахьа, ян Христос ца йийцича, кхуза хӀун дан деза ца ховш санна. Хьо вообще, тем более, хьо гӀаьскхи бича, бля, хӀун дан оьшу Христос, и лелош болу цхьа нах бу кхузахь. Цхьа реально, короче, цхьа дика болх беш. ХӀара европейский пачхьалкхашкахь кхечу хьана боккъал нахана цхьа сакъин, цхьа Каритаси христианский ю шуна, если что. Красный Крести, Интои, ва цхьа хӀун яьдин, Химаятти, цхьа организацеш хьаилли нахана цхьа гӀо деш. Я ещё понимаю, цхьа боху, цхьа ладоьгӀча или иштта, цхьа дика болх беш нахана. ХӀорш хӀун ю, еба, гӀаьскхи говнюкиш, бля, имперчу. Представь, хӀара цхьа Колян хьаэцна, цо хӀинца Ӏовдал ягӀал иштта, бӀа, Коля, давай, бӀа, куда нам идти? Нашли, бля, нашлись умные, бля. Да идите вы нахрен, бля. В свой русский мир, в задницу. Осуждаю. Бля, бусулнах, короче, Къуръан деза, керстанах Библия, вай нохчий шиъ ма ю, вай нохчалла книгаш. И нохчалла книган реза бац аса. Аса цхьа страница еш йира, кодекс, кодекс, дика иза нохчан реза хӀун бац, ха, нохчан. Иза ши версия ю шун цун, тойзан, сих дӀаэлитла. Ши версия ю шун, путаться ма делайш цун. Старый версия ю шун, будулайчество юкъа йоцуш. Новый версия ю шун, будулайчество юкъа кхоьссина. Ца хуучун бах шу. Со вела вистхилча. И вай нохчалла хӀунда ца еза хаьа цхьацца болчарна? Религи чохь хӀун ду, тидам бина аша? Метод ю цигахь, кнута и пряника олуш хӀума ду. ХӀунда аьлча ахь бохург деш хьо жрец вуй, цо бохург деш хьо дӀалелий, тӀаккха хьо ялсамани, вот награда. Вай нохчалчохь и хӀумаш дац, хьо дика нохчи хилча, хьо ялсамани кхочур ву хьуна. Я хьо гӀо нохчи хилча, хьо жоьжахати кхочур. Вот и система яц вай. Вай деш и хӀума ца дина, вай деш маьршаш битина вай нах. Леладан а, ца леладан а кхийда. ХӀинца жима бер воспитывать муха до, хӀинца гӀо лелаш хилча. Цо ладугӀуш ца, хӀун до да-нанас? О, ахь бохург ца дахь, иштта бӀабу йогӀур ю хьуна, цу къаьхьа дийр ду, и бер кхийр до. ТӀаккха иза беро кхийр, и цунах кхийра а ло, ахь бохург до цо. То есть ты его таким, с помощью этого страха контролируешь. То же самое и действует система религии. Страх. Хьуна чу а уьйлий, кхерам буй, жоьжахати чохь вагор ву хьо. Вай къаьхьа де дийр ду боху, кхера ву адам. ТӀаккха иза адамо ахь бохург до. Кхин хала хӀумаш дац цунна, тӀаьхьакхиа лаахь шуна нагахь санна. Маршалла ду. Только на страхе. Религия, любая религия работает только на страхе. Телхина вай нах, лам чу дӀа а бохуш, шайн дӀакхаьччиг дӀакхочур ву-кх со аьлла, да. Эх, цхьаммо баьхчохь теша а тешна, гала а ваьлла, дӀавоьдучу. Хьай, Дала хьайна хьадала сов гӀеса ялош, цхьа кальян ялош, хьан чу вен, важа ву юкъе кхийсалуш, вы Бога не хотите, солдат. Да пошёл ты нахрен. Ты должен сначала всё, мудила, за четыре века, которые вы нанесли, вот эти ущерб, вот эти страдания, по сегодняшний день у вас в тюрьмах с вышкой у нас сидят. И будулаки, которых вы забудализировали, да, туда засадили потом в свой концлагерь. Потом ещё из этого концлагеря выпускаете ИГИЛ. Вы за это сначала ответственность. Хьан веана Иисус Христос. Хьайн цӀогун кӀел валла, хьайн русский Иисус Христос. Бехк ма билла. Ибрахим, вай, цхьа пайда бо, цхьа атта хетар, да? Цхьа чу веана Христос и. ДӀаяьлла, хьо-м яц, твой Христос сначала должен всё ответственность понести за все свои преступления. Шу варе ден тӀера дуьйна дӀа. Ибрахим, я думаю, что он хотел в доверие войти. Как бы... Кто хотел, кто хотел в доверие войти? Массара вай атеист. Алан, Алан, эй, ваша. Кто хотел в доверие войти? Когда хотел, во сколько хотел, в какой день хотел. Ну, понимаешь, вот если такая Речь идёт о понтифике, который здесь, вай нохчий епископ вар, цуьнца параллельно чуьялца понтифик вар, цхьа кален вписаться давай шуьца. Да. Хьадел, кӀентий, ас сайн мнение ала шух. Аса анализ йина, шух бала пайда карийна суна, ну, зе дукха ду шуьгара. Вай къомехь товш доцуш долу зе ду шуьгахь, ну, вайн оьшуш йолу самалла ю шуьгахь, кӀентий. И масштабный до оха дел къамел ду, масштабный. Собар де, масштабный, шу къом царний хьадахка дезаш ду, если ца дагӀахь, оха шу задавить И хьуна хӀинца хеттал самал ю, Христос тӀехь хьуна хӀинца хеттал самал ю, иштта хӀокху ахь хьабуьйцуш болу кхетам бу яра, ваххабит дац, цу тӀехь иштта самал ю. Яц, яц, ваша, ваша. Просто чӀогӀа ю, хьо просто панический атака хьуна яц, хьари хьоьга ойла лелор яра цу хӀуманна. Ибрахим, панический атака. Ибрахим, Ибрахим, хӀинца сайн луъург хьайн хьуна ала йиш йолуш волуш я. И хьуна ца ала, къонахалла ю-кх соьгахь. Хьай, ас чӀогӀа дехар до хьуна хьоьга. Иза барам ахь соьца латта белахь. Хьайн Делан дуьхьа. Я хьайн лууш, хьайн лаахь, хьайн АМС-ехь хир йолу термин дуьхьа. Хьайн лууш дуьхьа, но только, со вац АМС-ехь, пока вац. Сохрани, проблема яц, проблема яц, проблема яц. Просто нохчо, нохчо, ты ма ю, ежри. Ты тоже, я понимаю, ты тоже не соответствуешь, понимаешь? А вот буха яздуш деш гир суна, цхьа шичина хӀун дан дезий, цхьа хӀун яздеш. Собар де, суна. ХӀа, кху чу хьан явна дӀаоле иштта хӀума, иза тӀе ца лаца ло хьоьга хьуна, цундела Ибрахим, лоьраш ду тхуна, ха, я тебе один раз дал ответ. Но ты её не понял. Мы здесь жюри. Мы здесь жюри, и мы тебе оценку даём. Мы знаем уже здесь чётко, что ты, когда ты начинаешь вилять, понимаешь? Вилять, где я вилял? А ну-ка, давай. И къамел ю, давай, давай, давай. Валлахи, ты за это ответишь. Давай, давай, отвечаю сразу же. Давай, за базар, давай. И къамел ю, вилять. Смотри, смотри, чё, смотри, нохчийн къам дуьйцу, чё, вилять, милять бохуш. Смотри, сейчас я тебе всех молодцев угрожать деш, задавим вас. Кого ты задавишь? Сабур де, сабур де, сабур де. Вопрос. Вот у нас есть 9-летний ребёнок и есть 53-летний дедуля. Как ты считаешь вот это? Чёткую оценку. Давай в студию. Проверим, ты виляешь или нет. Чё там, чё там с ответом? Микрофон хьалатела, бисмилла. Но это тебе ответить надо будет на вопрос, если ты хочешь, чтобы я как бы обосновал и за базар сразу ответил. Я вот на тебе показываю. Вот 9-летний ребёнок и 53-летний дедуля. Я тебе чётко, сразу же, без никаких виляний говорю, PDF. Саг яц вообще, дӀаелла хӀума ю. Собрдин, у меня есть к 9-летней девочке, когда мне есть 53 года, у меня есть влечение к ней. Почему бы и нет? Молодец. Собрдин, молодец. Почему бы и нет, если женщина уже созрела? Всё, больше не поднимайте PDF. А, да, да, Ибрахим. Ушёл. ХӀара опасно ву шуна. Маниакальный зодиак ву шуна хӀара. Да. ХӀу зодиак ву бара, а? Дуьххьара гӀаш суна и зодиак. Нет, представь, представь, иди хӀу нохчалла. Мы вас задавим, баху. Да. Ел моя. ДӀаелла кхер, кху юха цхьа нохчалла хьуна цхьа яхье ваккхаш, нохчо иштта вист хӀунда хуьлу, хӀунда ца хуьлу. Представь, хьо уже ты мел дӀаелла кхер, и яц. Хеза шуна, алло, 124 ву кху чохь. В телеповторе кто будет слушать. ХӀара ду вай дуьйцург, хӀара дуй. Дедушка вот так отвечает, понимаете? И ду вай делхуш дерг, хӀара иштта ма дагӀитта дальше. Собар де, цхьа жим ца и. И тут же говорит, вот что нохчи дац, обвиняет нас. Ел-ма. Ца так яц. Он прямо высказал из души, да, и вырвалось. Почему бы и нет, бах цо, когда у меня есть влечение? Представь. Ужас, ну. Вот, пожалуйста. Давайте. Так, тӀаккха кхин цхьа а вуй, влечение йолуш кхин цхьа а вуй, пожалуйста. Перец марш вогӀийла. Марш вогӀийла, дальше. И дӀавахана даун, и накъост, со чу ваьлча, ца хуьлу чохь. ДӀавала, хезар, хезар, ден йоккха даун. Делла даун, али, иза хӀун саг ву, и чу витиш йолу стаг ма вац. И нохчи вац шуна даун. Дела возло нохчий дог ма дац цун чуьра, я нохчий амал ма дац. Де, иштта ро, чу виташ волу саг шайга муха хӀу ца хууш, саг чу воху, саг тӀаккха. Цун даг чуьра, цун цӀийца, цун даг чуьра, цун корта чуьра нохчий дӀавахана. Кхетий хьо? Нохчий покинул, нах, дац? Его сердце, его крови, да, дац? Да, пайда боцу саг ву. Дела возлор да, ма йоккха цӀенани хьо. Хьо цӀенани еш, хӀума кхетий, хьо чу яла, я цӀенани еза хьох. Тебе надо, да, у нас твою мамкину юбку одеть, говнюк ты долбаный. Иза да сунг. Да, йош иштта цец а буьйлуш, иштта шега, и бах, иштта, вай, иштта олуш ма дац, юьхь дуьхьал цхьа хӀун яздина, мин яздина. Вилет ма аьлла цхьа хӀун яздина. Дера ца олу, давай, щас проверим. Вот проверили и показали. Представь, чтобы не осудить это, хӀара вообще во все тяжкие, вон кхечара-м иштта, изворачиваться, вилет дора, короче. Этот уже вильнуть побоялся и в открытую, короче, признался. Влечение ещё. Кхетий? Я же говорю, ас хьалха элира ду, он старый, он коммуняга дуй. Педофил, да, старый коммуняга, да. Сразу я его вычислил давно уже, да. Цу къамел, цун къамел цани дуй. Цун текхна къамел, да, ца, да, да, ца. Да, йоккха де, он бӀийхам я. И влечение дика яц боху, дин чохь воцуш лоруш вуй. Муха хета шуна? Дика дац аьлча. ХӀинца кху чу тахана чу ваьлларг вуй, цо хӀун бара хаьий? Хьо нагахь санна и PDF лелош валахь, хьо нах бууш валахь, бойуш валахь, хьо ши саг бовшахь маре вахана валахь, осёл, короче, далина валахь, кхин хӀун яра цигахь? И ша даг, и динарг ша цунна такфир ца до бара. А и ша йолу мел лелош дерг боьхалла ю, аса и тӀе ца лоцу, аьлла волу со вац, суна сразу такфир дира. Кхийтарий? Оцу хӀумано болх муха бо кхетий шу? Да. Я понял эту систему. И вообще зафилш, PDF шуй, кхиберш шуй. Это ещё ладно. Если задуматься, когда из могилы вытаскивают свою женщину, да, вот, или он может в любое время пойти в кешнашка, она шен зуда хьала а яьккхина паргӀатвала. Вы представляете, вот что влечение. Или на живых детских образов, или же на мужиков, или же это ужас, мою болезнь, это же эпидемия, натуральная эпидемия. Поголовные прививки надо ставить в районе эпидемии. Кастрировать, чтоб ездить. Дела возлор, нохчи ма вац, нохчи амал ма яц цунца. Малыш, стерилизировать олуш дош ду шуна. Ца грубо ца олуш, стерилизация. Я даже не ожидал, что он так выскажется прямо. Влечение у меня есть, ну и что тут такого, бах? Чтобы его дальше выслушать. А, хьажа, иштта влечение ю хьан, чтобы и ты заразился этой же болезнью, да? Нет, мы не втягиваемся в такие эти. А шу лела? О, цхьана хенахь шуна дагадогӀу ду дац. Где-то 5-6 лет назад цхьа вара, цхьа воккха саг, не знаю, Ӏахайна, юрт юкъа Ӏаш ву иза, юххе молодёжь ю цунна. Цхьа воккха саг вара Ӏахайна веана, зуда ялий, туда-сюда. Цо бахара, оцу воккха къанделла дан, къукъа ду цига хьалхайна. ЦӀахь зуда а хила еза, къайллахь де хьуна, юьтӀа-гӀад юкъ йолуш цхьаъ хила еза, бохуш, цхьа бала, цхьа сучок дан, да, цхьа воккха саг, цхьа хӀума ю цига хьалхайна, видео яра, все это видели. Представь, да, цӀахь зуда а хила еза, отдельно для, къайллахь цхьа иза а хила еза бохуш, да, иш ма еш дан, гезари, цара хӀун хьехам бен бу баккхий. Вообще молодёжь, и санна дала муха дуьйцу дац. Видите? Да, я вообще, я же сказал, сегодня я сказал. Недавно он принял ислам, да, и по течению, да, и как дерьмо. И что по течению, да, юдиш, умею, да. Видите, цхьа нохчул, цхьа ма яц цунца. Сразу видно было, да. Он хьай ме, да, вот дышу, да, задавим. Чем ты задавишь? Хьай мезий тӀехийцар да тхуна. Ты чё, ну, в щи хочешь, блядь, чтоб напали со своими щами, да? Фу, я вообще нападай. Али, мы там же хӀуманаш еш, фу нах е. Хьал нах да, он Кадыров, пока да он, что кадыровцы ши, цара ца ашта, ца атташ муй нах. И они думают, все боятся их, дуй. И да, ма да, и Кадыров, вы чё да, вообще да. За бери хьекъал долуш, баккхина, да? Люди просто молчат, дахам доцуш, Ӏаш буй нах ду. Кадыров дӀаваьгга гу ду, нохчалла ду, Дала мукъ лахь. Шорт нохчалла долуш нах буй, дац. Проблема яц, Дала мукъ лахь. Это, ши дага-дага хьаэлар цо, йоккха шайтӀа ду иза. Иза ду шайтӀа, действительно, дац. Эхь ца хеташ, ша къанъелла хӀума. Вир. ХӀа, веа, сан ваша хьавеа. Марша вогӀуьйтура. И шича ялура оправдание логер цу Ибрахим. 100%, раз он так уже говорит. Маршалла ду массаьрга. Кадыров хӀунда хӀоттийна ву, цуьнан да хӀоттийнера, хӀара корта боцуш волу Нохчийчохь, нохчий бала балахьара, пайденна хӀара дукха нах бара-кх хӀотто. Доккхий Ӏилманаш а долуш, профессорш а болуш дуккха. ХӀара хӀума хӀунда хӀоттийна, кхо дика болх бийр бу, кхо Нохчийчу са даийтур дац аьлла хӀоттийна. Цо даийтур дац, некъ бийр бу, цо квартира а йийр ю, цо ца йичий вайга а ялур бан яра. Квартира мила ю, нохчалла юй дӀаяьлча, юха йогӀур яц-кх. Вот нохчий къам охьатаӀо вай. Цо охьатаӀийна дукха къам. Действительно, нохчий охьатаӀийна бу-кх цо. Нохчий къам охьатаӀийна. Цундела хӀоттийна хӀокху Путинца. Дера ву-кх. Цундела вайн иштта го кхара нахе хьаьжча, алай, олий, вай, вай мича кхаьчча, олий. Аккха ойла хӀара нохчий вуй те аьлла, къамел долчу, иза ойла хӀутту кхарам ма вац нохчий. ХӀунда аьлча цуьнга ладоьгӀча, а, хӀокхо дуьйцург нохчий дац. Представьте, вот, хьалха цӀа вай хилла хӀумаш ма дац, цара нохчий вуй те, хӀокхо дуьйцург хӀун ду те, олий. Аккха цхьаболчара бах, нохчий хила везаш вац, бусулба хила везаш ву. А кхаъ ваьлла йо, хӀара вуй те нохчи олу? ХӀокхо нохчи хила везаш вац бах, бусулба хила веза бах. Олу. Ах ваьлла йо кхаъ хӀорш, милча бу те хӀорш ба олу. Татаро-монгольское отродье юкъ. 300 лет держать дина йолу и Россия юха, и къайладаккха, хӀун яра цара кхоьллинарг, Советский Союз неразрушимых, хӀун нах дан, мин нах дан. А потом уже шаьш эшо булийча дон, пролетарии всех стран, соединяйтесь аьлла, тоьхна. Не, вот этот, который вистхилал, Виктор. Иза и вистхиле чохь до того, иштта осал мел долмаш язъеш вари. Иштта язъеш, аккха кӀезиг хета цунна, Ӏа ца ло иза, юха ша араваьккхича Ӏа луш вац и. Вистхила, аккха юха язъеш, и таг маьрша стаг вац. ДӀавайчи дӀа а ца йоьду, юха иштта мерзачу язъяй и со кхаьрна. Дац, и могуш стаг вац. Яхь-юьхь цуьнгахь яц шен, яхь-юьхь ларъяй ас аьлла. ДӀа а ца йоьду-кх стаг. Ӏа везаш бац. Вся жизнь у него такая была. Иштта ваьхна ву-кх иза, значит, даиман. Дистхила шу? До этого PDF здесь была другая чуть-чуть тема про вот этого Христоса. Я просто вот ещё более подробно хочу просто объяснить, что здесь происходит. Вот западный Христос, европейский, он, ну, ведёт себя более-менее по-христосовски. Типа, по последней версии, да, христосовской, типа, не убей, там, не это, короче, туда-сюда. Такое более гуманное, гуманный Христос. И этот гуманный Христос отказался от имперства, отпустил всех вот этих, которых порабощал, назад подарил пустынным обитателям, даже страны им помог там построить, чуть-чуть в порядок их привёл. Также отпустил всю Африку, ну и другие регионы. Более того, вот эти люди, которых раньше этот западный Христос порабощал, им дал привилегии на своих территориях. То есть и потом даже вообще все люди, которые в мире нуждаются в каком-то убежище политическом, которых терроризируют, там, которых преследуют и так далее, вот этот западный Христос дал им возможность, как бы шанс, да, чтобы выжить, встать на ноги и до лучших времён как-то вот существовать, да, там, со своими там семьями или создать семью и вообще нормально жить в каких-то условиях. Вот это западный Христос. Переходим к русскому Христосу. Русский Христос вместо того, чтобы призвать своих говнюков, там, которые у них терроризируют, тиранами там являются, вот этими поработителями и так далее, вместо того, чтобы туда работать на них, наши вот эти христосовцы, которые к нам сюда какие-то лезут, хренотень всякая. Чё она хочет, я не пойму. Какого Христа вы хотите? В погонах? Ваш Христос в погонах который, что ли? Трёхзначными буквами, то есть с тремя буквами вот этими. Вот это ваш Христос, что ли? То есть вам, христосовцы, нужно повернуться туда, вовнутрь, и своих говнюков к Христу призвать, чтобы вы все ущерб, все вот эти угнетения, все проблемы, все геноциды, которые вы совершили, как другие цивилизованные христосы, христосовцы, отказаться от вот этого, понимаете? Призвать своих говнюков к Христу, а не сюда лезть к тем, кого вы совместно порабощали и сегодня продолжаете мучить. притащив и Магомеда, и Будду, и кого угодно, чтобы вот порабощать людей. Вот просто в чём негодование, вообще непонятка, да? Что какой-то Христос, Христос какой-то пришёл и здесь пытается тебе что-то впаять. Дебилоид, ты вон туда развернись, призови своих говнюков к Христу, чтобы они остановили вот это вот насилие, народоубийство, геноциды, имперство, порабощение людей. Вот в чём вот это негодование. Понимаете? А вот эти хренстосы, которые здесь, да тьфу, мы вас как орешки, бля, как фисташки, я не знаю, щелкаем, щёлкаем. Ибрахим. Вы чё, бля, какие-то, бля, курсанты ебнюковые, думаете, что здесь семечки. Обезьяны? Да, думаю, как будто здесь обезьянки все, бля, сидят, такие с открытыми ртами и ждут, пока какой-то хер, короче, я не знаю, какой-то там практикант, курсант придёт и будет здесь по мозгам, короче, ездить, да, там, Христос, не Христос. С влечениями, да? ХӀинца дуккха а йоцуш, Хосе Мухика бохуш, шуна хезна хир ву президент Уругвай хилла. Вообще дика, до того простой. И цуьнан президент волуш машен, цхьа тиш машен тӀехь балха хьоьжуш, цуьнан зуда хозяйство лелош. Охрана отказаться, но всё равно и тӀаьхьахӀиттина боьлхуш хилла цунна. Гойтуш и цӀахь шен цхьа тиш мачаш ю вообще цхьа вай цӀахь кӀархаш мула иштта. До того простой, хӀинца велла а дуккха а йоцуш. Цо шен цӀе йитина, цунна дика цӀе йоккхур ю. Кадыров цӀе тахана-м ларвийр ву, ницкъ бу, хӀума а ду. Бераш мел берш гергарниш, вай вуно геннаш дика Ӏаш бу. ЦӀе юй, юьсур ю, хӀун цӀе юьсур ю? ЦӀе ца юьту-кх шена только. А цу вукхо цӀе йитина. Ишттаниг велира вайна. Ишттаниг наха хоржу. Кадыров санниг хӀотто, Кадыров санниг наха ца хоржу. ДӀа а ца ваккхало ишттаниг. ТӀаккха цо шен кӀант хӀотто, и кӀант ца ваккхалуш хуьлу до, Сирехь муха дара? Хафез вара, ю, хӀара Башар вара. ТӀом хилира кхин дӀа а ца болуш, баха а ца белла, тӀом ца бича баха ца луш, дуй? Но в конце концов теттина адам хӀаллакдина, Москва ведира, но и дӀаваьккхича Ӏедале бахка беш муьлш бара? ХӀара нахана арш хьоькхуш, кӀуьрш кегош берг, ИГИЛ, Джебхат ан-Нусра, уьш барх Ӏедале бахка гӀерташ, уьш баьхкинехь Сирехь хӀун хир, хӀумма хир дацара. ХӀара дӀаяьккхича уьш бахка гӀерташ. Эцу халкъо шаьш харжа веза шайн таг, вуй? ТӀаккха и маьрша лелийла хир ду. И халкъо ларвийр ву, и цхьа жоьлгехь кхечара, хӀунда аьлча хӀара дӀавала, ларво веза вай аьлла. До Кадыров санна 200 машен хӀоттийна, иштта ларво везаш вац. Халкъо шаьш ларвер. Муха ву хьажаш хуур ву, тӀе ваха ван йиш йолуш. Эхь ду-кх. ХӀара йогӀу оккхал колонна йогӀучу нах некъара дӀабийла дезаш, ца валах, ца вууш, ца вира, дӀавала ца кхиъчунна сацо етта а етташ. И хӀун ду аша лелорг, а? Ва Дала гечдойла иза Хосе Мухика. Цунна и бусулба ву, керста ву цхьаммо бохур дац, дика стаг вара эр ду цунна. ХӀокхара бусулба варе эр дара. Гуш бу-кх вайна бусулба нах. Эцу Сирехь гайтина-кх, Суданехь гайтина цара шаьш хӀун леладо. О, цхьа зуда масийтта бер хьалха а долуш, кегий бераш тоьхна, цунна хьалха и бераш дан а дан, и тоьхна, и зуда ю юьш. И бусулба нах бу шуна уьш. Астагфируллах. Да. Дера, нис цхьа кӀира хан ма яра хьуна эфирехь, телевидени чохь. Шен шича хуьлийла, шен мехча хуьлийла, шен тайпа-тукхамах хуьлийла, шен башхалла вац, шен гергара валахь, авари йиний, я стаг вийний, бер дийний, я тӀе машен тоьхний баьхна. Шениг валахь, ша цунна хӀун до хьовсалаш ма аьллина Дала. Нис цхьа кӀира хан елира-кх цо и эфир ма еллина, быстрый чу ваха а вахана, семёрка тӀехь шен цӀа воьдуш волу пекъар зудий, и берий, биъ бутт кхаьчча бер а долуш карахь тӀехьа шен хӀинца-хӀинца зуда яьллина шен. ТӀехула эккхийтина дац, тӀеме а ваьлла, тӀехула эккхийтина оцу семёркина и кхуьйъе адам дийна дӀадаьккхи, тӀаккха ду хьуна, и кӀай куйчех бара-кх уьш. Уьш баха а бахана, Дела дуьхьа, Рамзан, балхара дӀа ма ваккхара ахь быстро. Баьхха, баьхха, вай просто они умоляли его. Ма ваккхара ахь, хӀумма а дац, иштта ду, иштта, иштта, Делан белхаш бу, хӀара ду, важа ду аьлла. Раз аьлла дӀадерза, ягге Веденский район тӀаккха быстро чун караелла. И всё. И район цунна карахь ю, важа район кхечунна карало, важа район шен йижаршна карало. Терский агӀо ягге парникаш яц, цу чохь и вьетнамчий, китайчий, ца хаьа суна, ша берш оцу чу баржина, помидорш, наьрш яжош, уьш Ставрополе, Ростове и так далее. Шайн бизнес кегош Ӏаш. Дагге цунна юха шен кӀант зуда ялийна тунцхой хьалой, цо хьаькамаш хӀиттабо, медалш ухку, зарплата хьаладоккху оцу цхьана медало. Ну, цхьа 500 туьма тӀетуха хир ду-кх царна, ца хаьа суна. ТӀаккха догӀуна тунцхой, кхиберш, всё, он тащит за собой только свою сферу. Шен сфера ю вот это. Цхьамма дийцина дагадогӀу, къинтӀера вала, Акбарс. Коьртачу дагадеанчуьра. Цхьа накъосто бах, шега электрик вена бах, шега цхьа хӀоккхул ахча аьлла. Хьаьжча, хӀара 1500 рублей хӀунда луш ду ша эли? ХӀара хӀун ду, хӀара мичара даьлла? Важа ма вац шегара и кӀур шен кега ву, серьёзный характер йолуш накъост ву. Короче, цо боху бах, хӀара Одесса Байсултанов цхьа заведение йолчу тӀера ду. Хьаькамо и ахча дӀасакхосса аьлла шайга бах. Цо дала дезаш долу ахча дуй. Байсултановн шен развлекательный заведение йоккха йина. Мичахь ю аса ца дуьйцу. Иштта хӀара ахча шен хьаькамо дӀасакхосса аьлла нахана. И ву ду боху. Вукхо шен хаза садоӀу шена шен мел йолу кепара йоккха йина. А иштта, цунга ала дахьар ма дац шаьш. Эхь дац. Байсултанов эцхьен премьер-министр мила ву? Цунга ала дахьар дац, долу гӀийла наха дӀадала дезаш ду-кх цуьнан заведениехь. Тока дӀасакхосса аьлла шайга. Представьте. Иштта хуьлу-кх. Наха хаьржа дӀа а воцуш, шайна хӀоттийна тӀе цхьа Кадыров бан ца хуьлу цига. Кадыров вер гергара Байсултанов хуьлу, важа Демилханов хуьлу, патриот дукха хуьлу уьш, тӀаккха аша вуьйцуш волу Быстрый хуьлу, церан гергарнаш, и нах терпеть бан безаш, цара машен тоьхчий, микаш хуьлу, белларш гуш ца хуьлу беранца, сагатдеш ву и балхара дӀаваккхарна, сахьа уьш балхара дӀаваккхарна сагатдеш дац. О, эца Ӏедало кормить деш ю и баккхий нах юй, йохкиллумаш. И баккхий нах оьшу вайн, ца оьшу. И бер долу доьзал, берий, и цхьаъ ма дац, кхин бойур бош ма бу церан. Байа, байа, кхидӀа бойур бош. Иштта дӀа ма ваккхара, хьежжа со, дӀа ма ваккха. Хьажа, эццал осалница. И балхара дӀаваккхана, вай и балхара дӀаваьккхичи кхечанхьа хӀуттур ву, и вон Ӏаш вац. И баккхий нах оьший вайн, ца оьшу, уьш бу шуна бусулба нах бу бохуш, и баьллин меттера туьйранаш юьйцуш. Магомед сар аьллера, вукхо Абу-Бакар сар аьллера, и нах юьйраллийла шу кормить ца деш, цхьа а болх беш йоцуш. И баккхий нах оьший вайн, и дин дуьйцуш ю шуна юмаш. Цара цкъа а бакъдерг эр дац шуна. И как раз Кадыровна оьшуш хӀумаш ю-кх иш. И дин как раз цунна нормально ду, эца нахе йогул управлять деш. Цхьа жима доьналла долуш бакъдерг олуш волу стаг тоьхна вой, я чу вуллу, я махка вала везаш хуьлу шен цхьа хӀума далле. Я и Кадыров ваьр ца оьшу вайна, и дин ца оьшу вайна. ТӀулгаш уйуш, и боккха тӀулг хьала а айина, оккха аьлла гибоьллина. ТӀаккха догӀуна массара аплодисменташ еш, гондахь долу жӀаьлеш. Вай, ахь динарг, ахь айина тӀулг, хьажахь. Бехк мила, Акбарс, хӀама дара ас. И накъост вий дӀавахана, педофил вац, цунах Дала жахарг олар-кх. Цхьа оппозиции, как вы, туда-сюда, цо олу-кх, я их чувствую, как цхьа вшивые клопы, цхьа вши, иштта санна цхьа брезгуют, бо ас олар цо. ХӀинца тахана и стаг вуй, иштта ала, аравелар и дац, Дела воза, иштта чувствовать во ас и стаг дац, представь, да. Цхьа дац, цхьа, ай, фу нохчалла хьехар ду цо шен чохь да, дац шен гонахь. ХӀун дуьйцур ду цо, кого он может, да, там, научить или там, не знаю, хьекъал долуш, дош ала саг ма вац и дуй. Иштта еш де, дац ани. Хьалла да, хьамсаш баъ аьлла вайга, Жохаров хьамсаш баъ аьлла вайга, бохуш, дац, и хӀуманаш дуьйцуш цара да. Суна дага ма догӀу да, тӀом болуш хьана. Жохаров аьлла да, свобода да, дац, буц и, хьамс баъ и да, иштта йоккхуш и да, нах и свобода дуй. Это, конечно, большая кровь, да, цу ма дарра хьан ма дуьйцура. И хьамсаш баъ и, хӀунда аьлла пенсеш яц и бо. Иш яра иш дац, и хӀуманаш. Иш тахана да, шортта яьржина иш. Цо ала ма яра, вшивы клопы, вши самые грязные места они собираются, дуй. Хетте, где свет, их нету. Цхьа свет йолу метте ца совцуш. БӀуьйгӀучу метте ма дац. Ша бӀуьйгӀу чу яхьаш. Иштта бӀуьйгӀу стаг вара вон чуьра араваьллар вац. Эхь ца хеташ. Тахана кху чу дойгӀна, оху чуьра дойгӀна, со ара кхоьссича, Дела вузлура. Со кху юха чу ваьлча, дика дар ми, цхьа дац, цхьа дика дар эр дара ас. Нохчашта. Тхо чу нохчалла ду, кху чу дуьйцуш долу хӀума дац. Сайн хууш дерг дуй. Со при чём тут я? Кху чу дуьйцуш долу нохчалла ду ду. Видите? И цунах ца кхийтар дац. Бусалба динний, кхин ерг, важа ерг ду. Ай, при чём тут это? Кху чу дуьйцуш долу нохчалла ду. Хьайга ала хӀума дара, хьан чу а валий, хаза дош аьлла, ара валахь, воккха стаг валахь. Видите? Воккха стаг вац, старый он, да, 100% педофил. Я бы ему просто, да, пожелал бы донашивать юбку своей матери. Долболет. Перец, хӀума дагадогӀу хир ду, перец, котамаш аьллара цо, чӀогӀа аьллара, хазалора со цо, котамаш, олий, котамаш. Ярубаш йовзар цунна. Котамаш, олий, сих-сих олуш дара цунна, дац. ТӀаккха цо 30% туьйр бу шена бара, хӀун бара, и 30% дохче хилча, кхидӀа эца вукхаьца аьтта хир ду боху дара шена. Но кӀезиг хилча, хала хир ду бара, 30% дохче буй хилча. Хаьара цунна, гора цунна. Цо тӀаккха и кхаа кепара паспорташ бара. ТӀаккха цо боху, кху дара, и 30% болу нохчий буй, цӀена хаза, кхетам хӀума а долуш. Кхин боций гора цунна, действительно, баб бац, остальное масса юй. Нохчий буш, но это масса. И 30% аьллара цо, юха и кхаа кепара паспорташ аьллара цо. ТӀаккха цундела и цӀена нохчий болу дохуш долу паспорташ дуй, до, хӀун ю, мила ю ца хууш, цхьа мичара хьаеана а ца хууш, хӀуманна, цунна и паспорт а делла, и цӀена хаза нохчий кхетам болу стагана вукхунна цхьатерра делча, вукхо кхидӀа а боьхалла лелор ю. Цундела цунна и паспорт луш, вукхунна и паспорт, цунна чӀогӀа бовзар нохчий. Хетиш? ХӀара сброд дуй царна дохуш долу паспорт дӀа а делла, хӀара ду-кх хьан паспорт. ХӀунда аьлча хьоьга нохчалла лаьтта, нохчийн хӀума дезаш вац. Хьо цхьанах дӀа мича хӀоттор ву хьо? Цхьа нохчийн хӀума тасаделла хьоьга дӀадала вар ма вац. Ай бехдийр ду, тӀе нехаш хьокхур ю, духкар ду, цхьа гӀазкхичо сом ма кховдина, цхьа ФСБшнико. А нохчичо сабар делла, хӀан-хӀа, сайн нохчалла юхкур яц. Юха цхьа Ӏаьрбо вор ву Хаттаб санна. Цо хьуна 100 тысяч доллар дӀакховдор ду. Цо просто ца кховдо Ӏаьрбаш. Ахьа цунна хьо вохкур ву. А иза цо хьуна просто луш дац. Хьуна цхьаьна делла цхьа кхечарна, хьайн нохчалла цунна а юхкахь, вукхо, давай вай хӀинца нохчий дуьхьа бийр бац тӀом, хӀинца джихад дийр ду вай. Но тӀом дӀабелли первый, вукхо бах хӀинца, хьан эццара ахча хӀинца вай нохчаш маьрша яккхар туьй, кхидӀа вай джихад дан дезаш ду. ТӀаккха хьайн нохчичо тӀе джихадан ара волу хӀетте нохчашна оьшуш бац и тӀом. Вот и нохчий буй, уьш бу вайн безарш, и кхетам болу нах. Вукхарна вай паспорташ дӀалур ду, Дала мукъ лахь, Дудаевс ма-аллара. Котамаш аьллара цо, йовзар цунна, цхьа йолумаш юй. Лабазан ма элира цо, тахана маса къегийна ахьа? Аьлла, белшаш тӀе куьг туьйхира цо цунна. Цхьа Ӏоза вара я шозза вара цунна. ДӀавела, иштта эла, элира. Дела, элира. Тахана маса къегийна ахьа бахара цо цунна, белшаш тӀе куьг туьйхира. Шуна дагадогӀу, и Жохар, и тӀом дӀабаьлча, и Масхадов, иштта цхьацца болу нах бара, Жохари санна, его тоне иштта къамел дан а гӀерташ хуьлура уьш. Цхьа иштта къамел, иштта нисса, Жохара тара къамел дан гӀерташ дуй. Ну, не получилось ни у кого дац. Кхетий, Жохарс дон, дӀадулийна дацара иза. Кхетий, Жохарс дон, егга Совет Союз юха а йоьхна, шайн мел еза дон, шайс хьаэца шайн свобода, берите сколько хотите, сколько хотите, аьлла дуй. Иштта дан, иштта мукъадаьлла ма дара цхьа, ницкъ цхьа хӀума ма дацара цига. Иштта мукъадаьлла дара-кх вай, нам предложили, мы взяли. Кхетий? Да, жо, при чём тут Жовхар там? Мы просто, нам предложили, мы взяли эту свободу, и всё. Мы сделали всё нормально. Кхетий? Иштта и гӀаскхаш дан дац. И тӀом баьккхина, вег Жохар, хӀинца тӀе Жохар вуьйцуш веш дац. При чём тут Жохар дан дац? Нохчий народ шайна свобода еза, дӀаэца шайна мел еза элира, вай хьаийцира. Вай бехк ма бацара. Вай цхьа а тӀом бан гӀерташ дацара, я цхьа а дан дац. Вайн хьагина хӀума ма дуй, дуй, ма дарра дийца, ма дийца вай хӀума. Жохар элира тӀом дӀаболабан, это, кхетий, буц йина, хьаьмсаш бина да, она свобода, мы должны отстоять, дуй, если мы начали. И дара цо дийцина. Мне так кажется, суна и хӀуманаш юьйцуш дац. Фу, валлахӀи. Ду, бу, боккха болх бу тӀехӀоьттинарг. Доккха собар дезаш хьал ду вайгахь. ХӀумма а дац, хала атта Дала делла собарца чекхдевр ду вай. Дала шен дуьхьа, Дала шен мукъалахь. Вай нохчийн къоман дуьхьа, вай белла кӀентийн дуьхьа. Майра чекхбевлла, мах бохуш лелаш лаьтташехь дуй, оцу герзанаш кӀела а лелхаш дуй, шайн царний и жӀаьлеш ду, просто где-то 12, 15, 17 даже, да, и пулемёт еш, тӀаьххьара снайперо бен, и дӀа ца воккхуш, вайн гина суьрташ ду уьш. Церан ма барий, снайперш бара. Церан даппаьлла тоьхна, нисса оцу дагах тоьхна дуьйна, дӀакарчийра вай борз. И пулемёт ду, ма гӀерта, сабо де, бохуш лаьтташехь дац, вовшах чуч етташ хан. ХӀара вахана цаьршинна юккъе а иккхина, голаш тӀе вахийна, гӀорр аьлла, пулемёт хьакхаволавели, юха и цхьа магазин чекхъяьлла, шолгӀа магазин чу а кхоьссина, юха а вахана, саца а, дӀадобуш суна бохуш, да, ша верг чегӀа а веш. Ша масеца велаш волу, ваха а веду, юха а дуьйна, царна юккъе а веду, дӀогӀуна дуй. ТӀох, тӀох, тӀох аьлла, тӀееттавелла асфальт бу гондахь кхехкаш, снайпер ву чу етташ, кхоъ-виъ снайпер ву церан. ТӀаьххьара оцу дагах а кхетта, всё, он потихоньку лёг. Далла дуьхьал вахара. Вай иштта майра кӀентий дӀа ма бахана вай. Къоман дуьхьа. Уьш муха хӀун, вайна санна, дай-наной ца безаш, я доьзал ца дезаш, я дуьненна дахар ца дезаш бахана ма бац уьш. Жовхарна хаьара. Нохчийн дух юй, и муха ю, цунна чӀогӀа дика хаьара. Цундела аьлла цо, и 30% тоам бара и нана боккху. А все его предали. И 30% цо ларйира, между прочим. Делахь, хӀара чӀогӀа хитра а ма яра. И ду вай тахана дуьйцуш дерг. Так, Омми, TikTok ладогӀархой, вежарий, накъостий, йижарий, махкахой, хӀара иштта хӀора дийнахь са а ца дош, короче, гӀуллакх ца хуьлу кхунах. Иштта аша бехк буьлур бац таханен. Аккуратно сацур яра вай, кхана, кхана Ӏийча де ду вайн. Вовшах иштта кху чохь дистхила дагадогӀу. Шу новкъа. Ӏадика йойла массеран, гордовый. Дика ду, Дела реза хуьлда, хьайн лаамца ву кхо. ХӀара иштта эфир ахь хьаяьлла. Ну, делахь а дӀаеъча сингаттаме ма хуьлу. ТӀаккха. Делера. Изам ду, делахь, хӀара цхьа жимма нисйича дика дара-кх хӀара, TikTok хьала а латтийна, хӀара иштта кху чуьра ара а волуш, чу а волуш, иштта хӀара нисйина, хӀара жӀаьлеш тӀеэрг. Устройствон привязать дина, чӀогӀа хала бохкуш бу-кх уьш. Раз, раз аьлла, переделать ца еш. Короче, иштта таханенара сацо кху чохь мел дийцина долу хӀокхара осал хӀуманаш, и цунах мел белла болу пайда а ша, в кавычках пайда, PDF-чара дийцинарг вукхара, ша дерг, короче, шу реза далахь. Путинна тӀера дуьйна дӀа иштта кхидӀа и веза а везаш, цига цунна тӀаьхьахӀиттина лелаш болу и лайш, цуьнан лайшна иштта дӀакховдий-кх вай хӀара. Патиха. Патиха, я согласен. Биъ ког. Полный рост. Амин аьлла дуй, амин аьлла. Делахь белла-кх суна ца оьшу иштта. Меланаш, и мела вай Путинна дӀабелли, цунна тӀаьхьа мел хӀоьттинчунна дӀабелли-кх вай. Дела шен дуьхьа. Всё, тӀаккха массо а нохчий марша Ӏойла, нохчи воцург а нормально, адамалла мел йолу сагана маршалла кхайкхадо-кх вай. Ӏодика, буьйса декъала.